mate ŋu ati o. Ɖe menye Mawu ƒe asinudɔwɔla nye ame nyo oa? Aƒe nu nye le dɔme ve ɖikaɖikaɖikaɖikaɖikaɖikaɖikaɖika. Ok, nɔvi toɖola vavãwo le Yesu Kristo me, medo fiẽ na mi. Bonsoir, bonsoir, bon arrivée. Good evening, Ghana. Good evening, Top 103.1 FM listeners across the world, wherever you are. Welcome to another edition of Dunenyo Bobobo Show right here on Top 103.1 FM. This is authentic Mama Emefa. Miatɔwo miawoe zɔ aƒe kple gbe sia afi sia afi yi ke nèle ŋkɔnye sem tsoa, miawoe zɔ va Dunenyo Bɔbɔbɔ kpakple nyadzɔdzro wɔnawo dzi live tso 40B Royal Castle Road dzi le Kokomlemle, Accra, Ghana. The time is 5:37 p.m. Gatɔ miniti bla etɔ̃ vɔ adre toɖola vavãwo. Mi katã miawoe zɔ toɖola yiwo le ŋkɔnye sem le Ghana dukɔ ya me, yiwo le ŋkɔnye sem le America dukɔ me to Siana YouTube page, Siana Facebook page. Ame yiwo le ŋkɔnye sem le Ghana le 103.1 FM ƒaƒãlawo dzi. Ame yiwo le mía kpɔm le Facebook dzi, Top Media on Facebook, Top FM Online on YouTube. TikTok, Top Radio 103.1 FM on TikTok. Ame yiwo le kpɔnye live from America through Siana YouTube page, Siana Facebook page, all in North America, UK tɔ, Korea, Qatar tɔ, ame sia ame, bonsoir na mi katã. Miawoe zɔ good evening, Ghana dukɔ kple America kple wherever you are watching from. Another day has come. Today is a beautiful Saturday evening. The time is 5:38 p.m. and we are transmitting live from 40B Royal Castle Road, Accra, Kokomlemle. Dunenyo Bobobo Show, the best authentic mama, authentic show or authentic Ghanaian music from the Volta region. This is the only place you can find it. That is Top Radio, Amamrefie. Yes, we've been there for so long, God knows when. Top Radio ever kɔdɛ miawoe zɔ woyɔm be authentic mama emefa mi katã miawoe zɔ miawoe zɔ miawoe zɔ egba wɔna dze gɔme tso gatɔ̃ ya ava se ga enyi tɔwo koe nye be anɔ toa dzi ko don't dial change your dial to any station apart from Top Radio 103.1 hook on to 103.1 from now to 8 p.m. After that, maybe I change that is over to you. But for now, I'm going to play the best traditional music from the Volta region. Eyata, Tokunyebe, stay tuned from now till 8 p.m. And you producer, so Egba, I'm lucky to have three producers. So, Okata Olegbonye, o technical kpakple producer production team okata ole mi katã na ko egbe ƒe wɔna ave na mi tɔkɔ nye be nanɔ Top 103.1 FM FM papa la wo dzi ne na se dunenyo bɔbɔbɔ kpakple nyadzɔdzro wɔnawo nɔvi míedze gɔme xoxo kple Israel nanevi mawɔe ta ƒe hawo nɔmegbɔ medzame ŋu o ne amie meka le gbɔwòa hafi na you now begin to miss the person but when the person is with you you don't know the value of the person until you lost or you lose the person. So let's value each other. That is all about the song that I started playing. Miato na mie meka le gbɔwòa ye na nya ƒe vevie nyenye kakea often alo ye yiwo katã na miwo le mia gbɔa womekpɔ woƒe vevie nyenye o unless be wobu alo meka le o gake fifia medi mana na nye be Israel nanevi mawoe ta le gbɔgblɔ be mina mialɔ̃ mia nɔewo ne mia value mia nɔewo ne míele mia nɔewo gbɔ menye be ne naɖe dzɔ hafi na be o ɖe menye hafi o nɔvi toɖolawo eya woyɔ be ezigi alo gbolo haɖo Israel nanevi mawoe ta miawoe zɔ. Vi toɖola vavãwo mana nanye be nakpɔ mi live le Top FM eke nye Top Media le Facebook page dzi. Akpɔ mi le Top Media, Top FM online on YouTube. Akpɔ mi le Top Radio 103.1 FM le TikTok. Nenema ke mía nɔvi yiwo le America dukɔ ma, they are also watching the show live from here because they are taking the feed from Ghana to America live on Sienna YouTube page. Sienna YouTube page in North America. So those across the world, they are also watching from US and Canada, UK, and Nigeria. Wherever you are, you can watch through that also. Nɔvi Sienna YouTube page, Sienna Facebook page, Top FM Online on YouTube, Top Media on Facebook, live on Authentic Mama Fan page. Authentic Mama Fan page on Facebook. We are clear and live. Authentic Mama Fan page. Authentic Mama Fan page. We are clear and live there. Nyato, you share the video na me, then I invite a whole ne ukata one like page na me egba. Enu yiwe dzɔ le Ghana dukɔ me ƒe ta kakawo míetsɔ ŋkɔ nɛ le yevugbɔ be newspaper headline segment will be coming your way. Enu yiwo enyawo sɔŋ le dzɔdzɔ le Ghana mekɔ ɖeka eve tɔn aɖewo gbɔe na wo ne o phone in segment ya ma ma ƒo na wo toɖola yi le aƒeme le ʋume le afi sia afi ke ne le le ŋkɔnye sea, so you can also contribute míaƒe te míawɔe ne Ghana na yi ŋgɔ. Nu yi ke tɔ ne se be dzɔa ma ƒo mɔ na wo le ye nyuietɔ dzi be aɖewo susu agblɔ tso nu yiwo ne se be dzɔ le Ghana ŋuti ele be wòanɔ nene alo mele be wòanɔ nene. Nu kae míawɔ Ghana na yi ŋgɔ? Nɔvi magblɔ katã na o, gake before then, text and WhatsApp messages o, text and WhatsApp messages o nene bi ado fia na wo lɔlɔtɔ le Ghana dukɔ me, le Nigeria, le Ghana, le America, le Canada, le Kuwait, le UK a mɔnukpɔkpɔ le asiwo la be they are also watching the show live. Nɔvi kɔ wo phone nena do text or WhatsApp message so that le 0244 066752, 0244 066752, text or WhatsApp 0244 066752. Afama na do message so do ekema ma xlẽ now le text and phone, WhatsApp message segment ya me. Egba nu yiwoe nye enyatakaka from the health aspect eke nye lãmesẽnyawoa ma aƒo nu ɖeka va ɖe tso ŋuti na o le míaƒe health tidbit segment ya me. Meka ya fia ɖe kɔ míatɔ notoa dzi ne nase nu yiwo le dzɔdzɔ le Ghana dukɔ me. Nyawoe le to dzi. Authentic Mama 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. FM. Akeke doe kpɔ tɔkple ɖo va kɔ ɖe. Ene kaka gbe wo tum. Nye tɔ le gbe. Akeke doe kpɔ Nye tɔ tɔkple le ɖo gbe. va kɔ ɖe. Koko dede manu te. Akeke doe kpɔ tɔkple ɖo va kɔ ɖe. Koko dede manu te. Míagakpɔe. Blibla be. Ao. Míagakpɔe. Biblia be mina miaƒe abolowo, míakas miaƒe abolo alo míak ada abolo ɖe tɔ dzi. Woayi eƒe geɖewo megbe hã míakakpɔe. Egɔme koe nye be dɔmenyonyo. Nu sia nu yi ke nèwɔ le anyigba ya dzia, it will go rounds and come back to you. That is all the song is saying. Eya ta be cast your bread upon the waters. So many years or whatever year, it will return back to you. Nɔvinyaselawo, eya ko ha ya le gbɔgblɔ. Woƒo ga atɔ̃ miniti bla atɔ̃ vɔ ɖake tututu ele Authentic Mama emefa kple Dunenyo bɔbɔbɔ show ƒe ŋkɔ sem. Ke wɔna le dzi yim, míele dzi yim ke makaƒo. Eh, nɔme gbɔ medzame ŋu ƒe ha ye ɖeka eve aɖe hafi ayi dzi kple bɔbɔbɔ tsimatɔe na mi. Míatɔwo meka yi afi aɖeke o. Mana nɔ anyi be you are hooked on to Top 103.1 FM, Authentic Mama kple Authentic Show. Eke nye authentic Ghanaian music from the Volta Region. Bɔbɔbɔ agbadza kple bubuawo katã ya sem nele. Egba zigi kple tɔ yiwo me kɔ dze gɔme hafi mava yi dzi kple bɔbɔbɔ. Ona menye be Teshie amewo tune in a lot at Teshie and they are listening to me, especially ame yiwo le Teshie camp. Sojawo katã le yo soja camp le Teshie. Wobe woƒe dial is on 103.1. Soldiers, so I salute all of you at the Teshie camp over there. Aho, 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 ya, ya. Kofi Annan Center tɔ hã wobe le toa dzi le ŋkɔnye sem. Nenema ke wona menye be Denvi Party and More shop le Grace Memorial, near Grace Memorial Hospital le Teshie .5 Junction le afima tututu. Wokpakple Straight Natural Organic woshare wɔ le afima. Wobe le ŋkɔnye sem ale gbegbe, daddy kple mommy. Medo gbe na mi miawoe le toa dzi. Authentic Mama woyɔnam ele emefa kple dunenyo bɔbɔbɔ ƒe ŋkɔsem. Akpe na mi be you tune in and you are listening to the show live. Denvi Party and More shop le Teshie .5 Junction, near Grace Memorial Hospital kple Straight Natural Organic Product ƒe shop le afima. In between na mie le afima. Wobe mie le ŋkɔnye sem ale gbegbe. Daddy and mommy, thank you so much. Mi ʋui na ame sia ame na se ne woanɔ ŋkɔnye sem be bɔbɔbɔ tsimatɔe ele wɔna dzi. Akpe na mi. Aɖo wo text and WhatsApp messages wo ɖa le 0244 066752, 0244 066752. Magblɔ na wo be míele clear live le Siana YouTube page, Siana YouTube page in North America. So ame yiwo le Canada, ame yiwo le Ghana, especially every association in North America. Wo katã le ŋkɔnye sem le America dukɔ me fifie. New Jersey tɔwo le ŋkɔnye sem, Colorado tɔwo le ŋkɔnye sem, Philadelphia tɔwo le ŋkɔnye sem, New York City tɔwo le ŋkɔnye sem, New Jersey tɔwo le Maryland tɔwo, wo katã wole ŋkɔnye sem. Akpe na mi be miele ŋkɔnye sem le America. Toronto tɔwo le Canada kple bubuawo katã wobe yiwo le ŋkɔnye sem. Thank you so much, Toronto kple America, Canada dukɔ. Akpe na mi. Ame yiwo le UK hã kple Germany wobe authentic. We are hooked on to Top 103.1. We are watching you live. Thank you so much. Akpe na mi. Text and WhatsApp message to one of our family 0244 066752. 0244 066752. Amegbantɔ message gbãtɔ be hi, this is Scaro from Kwabenya saying shout out to all Monica customers in A-line, especially Jamaica, Jamaica, J Kilo and Ja, okay, Benji. Nko, I don't know the guy named Sumawa. I can't tell. Obe o kata le nkonye sem fifi lai le nkonye sem akpenami nyawe le nkonye sem le Kwabenya ame yiwo katã me yɔ fifia. It's a guy name also. Obe yo le Kwabenya le nkonye sem akpe. Toɖola vavawo dunenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzɔ wɔnawo ƒe ŋkɔ sem ne le live tso 40B Royal Castle Road adzi akpe. Wo hã wo text or WhatsApp messages wo nanɔ vavam le 0244 066 752, 0244 066 752. Text or WhatsApp, the same line. Hey, be hi, Sister Mefa, good evening. Kwashi Kutu is my name. My greetings is going out to my wife Juliana Okin and my children Edinam Kutu, Maulom Kutu, Domenyo Dome, Domenyo Kutu at Salaja Avoyo Kofe, Asalaja Avoyo Kofe. Obe miaɖu wo ɖe eha dzi. Okay, akpe obe mi katã eha eyina me. Eya be Authentic Mama, good evening to you. I'm listening to you live from Kwabenya, Kwabenya, Africa Junction. Okay, ebe akpe wele to dodgy. Eya be good evening, Madam Authentic Mama. Good evening to you, Aiko. Yeah. Okay, eya be good news choir master in Ashama, good Ashama. Ebe, hello, good evening, madam. I am Jonathan, choir master from Ashama Good News Choir. Okay, thank you so much, choir master Ashama Lenkonyesem. Good evening to you. Okay. Eya, okay. Messages so mele didi ma xlẽ ta mele jumping on. Eyo, okay. Efo eya be Kofi Tio, your brother Kofi Tio from Peki Chame is listening to you. Efo Kofi Tio akpe kakaka be ele toa dzi le ŋkɔnyesem le egentoa me le afi akpe. Eya be good evening, madam. My name is Edem. I am from Volta, Hohoe to be precise. Say, hi, city. Okay, thank you for the great work you are doing for Eberland. This message goes to President John Dramani Mahama to remember the people who voted for him from Ho to Kumasi. They are complaining. I beg him to visit them. Oh, is that so? Okay. Eho to Kumasi, ah, ole complaining. Ah. Beleke, bechejo, benuka ejo ta ole complaining. Amie do koje dogome ya. Miana ye be wa concentrate. Atan wodo. Na me me sigbo wa matan wodo. Ta let's have patience for the excellency be wa te wa wodo na mi kata. Ame sia ame na gbɔdzre ne ne eƒe plans o agenda wo wate ŋu a focus on them ne wòawɔ katã na mi. Meɖe kuku akpe wo messages wɔnɔ vavam le 0244 066752, text or WhatsApp 0244 066752. Okay, let me go to text WhatsApp message. Ebe, hi, good evening. I am listening to you live from Kasua. My greetings to Grandma Node Eli and Auntie Gifty, all in Dansuman. Okay. Ebe Node Eli kple Auntie Gifty le Dansuma. Obe mi du de haji mianovi menya mekayo meŋlɔ ŋkɔ ɖoko be yele Kasua le ŋkɔ nye sem. Okay. Aƒetɔ David Copperfield Atsu. Aƒetɔ David Copperfield Atsu ebe ye kɔ mɔnukpɔkpɔ ya le akpe manyagblɔ aɖe dam na vavala yiwo katã va kpe ɖe yewo ŋuti le Tsito Awudome ŋutsɔ ye va yi eke nye first week of June 6, 7, 8 ma wodi dada ameyinugbia Presbyter Ivy, Presbyter Mrs Judith Ivy Agbo Atsu le Tsito Awudoma ebe ye da akpe na mi katã eƒometɔ katã le akpe dam na mi vevietɔ sunɔlɔlɔ aƒetɔ kɔ kɔmla Agbo Atsu daddy leke fɔ nyuia ebe thanks dear, hope you are doing well. By the grace of God, I'm fine, but how are you doing? I am doing well. God bless you. Continue to do the best as you are doing for Everland. Thank you so much. Nkomele one. Okay. Mele message so xlẽ na mi quickly be ma yi tsi. Aƒetɔ Joseph Fordie le USA ele ŋkɔnye sem ebe yele etoa dzi kple mi. Aƒetɔ alo Dr. Bernard Gadagbui eya hã le USA ele toa dzi kple mi ebe ye hã yele to dzi. Mrs. Wodome le Adenta Mrs. Wodome Wodo wo Wodome le Adenta ele toa dzi ehana yina o yabe bɔbɔbɔ on the high level authentic mama etso Jasihini fo Frank le Todome Kpalime Todome. Aƒetɔ Frank aka Jasihini of Todome Kpalime ebe yele toa dzi. Okay. Efonye Emmanuel Ameganchi Gameli, formerly of GBC Ghana, ele toa dzi eya kple viawo kple ɖeviwo ƒometɔwo katã kple srɔ̃wo le toa dzi ebe yele etoa dzi authentic mama ayiko. Okay. Akpenami todola vavawo. Aƒetɔ Eric Efo Eric 30.5 Straight Natural Organic Products Company le 30.5 Junction Afieke Denvi Party and More a shop hele Grace Memorial Hospital le 0.5 Junction a wo katã wobe yiwo le toa dzi le authentic mama ƒe ŋkɔsem. Eya be my name is Joyce Boso Node Elizabeth. Ebe I am listening to you live from Kasoa. My greetings to Grandma Node Eli and Auntie Gifty, all in Dansuma. My name is Joyce Boso. Okay, Node Elizabeth. Okay. Eyae le ha bia na ame yiwo meyɔ va yi. Okay, let's go. Mise ha ya ɖa. Ɖoe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Agbenɔnɔ nye nu sesẽ. Xexeamenɔnɔ nye nu sesẽ ŋutɔ. Enya ame ɖewo vie zu la. Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Egbea nye medze mia ŋu o. Nɔ ame gbɔ medze ame ŋu. Egbe ke gbe he akpɔkplɔ ƒu ɖe. Hafi wonyawo didime. Medzo loo. Meyi eɖa loo. Xexeame agamagbalẽ ye ɖe wòtrɔna ɣe yi. Ne Mawu lɔ̃ ko ɖe, ŋtsɛ mava zu ame gbe ɖeka. Ame ɖɔvi menyo, ŋtsame ko ya dzi. Gaƒi be atikɔtɔme wotsoe, aƒe va dzɔ ɖe mía dome o. Ya mía Kɔ ɖe. ame tsɔe mi menyo ene. Ame gbɔ ya medze ame ŋu o, gbe ɖeka ko mava dzo. Nɔviwoe, ame ɖɔvi menyo, ŋtsame ko ya dzi. Gaƒi be atikɔtɔme wotsoe, aƒe va dzɔ ɖe mía dome o. Ya mía nɔ gbanye la, ame tsɔe mi menyo ene. Ame gbɔ ya medze ame ŋu o, gbe ɖeka ko mava dzo. Ame gbɔ medze ame ŋu o, yo yo. Ame gbɔ medze ame ŋu o, yo yo. Ame gbɔ medze ame ŋu o, yo yo. Ame gbɔ medze ame ŋu o. Ame gbɔ medze ame ŋu o, yo yo. Ame gbɔ medze ame ŋu o, yo yo. Ɖoe kpɔ Ame gbɔ medze ame ŋu o, yo yo. Kɔ ɖe. Ame gbɔ medze ame ŋu o. Blewu blewu ko ìkàyọ̀ náà mú. Ẹ̀jẹ̀ ìkàkàjẹ́ tó bàbá oyó ní. Ẹ̀jẹ̀ lè yá nyàmé. Yẹ́mẹ̀ tó kó yà bọ̀. You no know say MFA dey on air. MFA. Akẹ́nyà ti fi dẹ́bẹ́, akọ̀kọ̀ fẹ́ kú pẹ́. Afẹ́ onya ẹ̀fẹ̀ títí mẹ́. Títí mẹ́ yé ayé. Títí mẹ́ ló ayò. Jọ̀bíwé. Blewu blewu ko ìkàyọ̀ náà mú. Ẹ̀jẹ̀ ìkàkàjẹ́ ẹ̀jẹ̀ kò wọ́yọ̀ ní. Ẹ̀jẹ̀ lè yá nyàmé. Yẹ́mẹ̀ tó kó yà bọ̀. Top Radio va kɔ ɖe. Ɖoe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. I'm Isaac Royal Storm Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama. Neho. I'm Isaac Royal Storm Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. Neho. Yo, nɔvi toɖola vavãwo. Top 103.1 FM, FM ƒe ŋkɔ sem ne le Israel nanevi mawɔe ta. Eƒe ŋkɔ sem ne le kple nɔamegbɔ medzamewo ƒe xayawo eke nye zigi gbolohawo. Woƒo ga gade miniti ewo tɔn tututu 6:10 6:10 or 10 minutes past 6 o'clock right here on Top 103.1 FM. Madogbe na fo nye lɔlɔ ɖeka abe ve ne aƒetɔ. Geoffrey Kofi Agbodzinshi le Ayigbe Town kple Lɔlɔnyo Bɔbɔbɔ Group tɔwo le Ayigbe Town, Jamaica Junction. Medo gbe na mi fie ya. Eyi na o secretary agbalẽdziglã gãtɔ na Lɔlɔnyo Bɔbɔbɔ Group Mada kple tɔ katã. Medo fie na mi. Menye be miele to dzi le ŋkɔnye sem fie ya. Medo fie yi tɔxɛ ɖe na mi Lɔlɔnyo Bɔbɔbɔ Group tɔwo eke efonye Geoffrey Agbodzinshi le ŋgɔ na wɔnawo le afi ma akpe na mi. Makɔe kaka mava yi Medina mado gbe na fonye ɖeka abe ve ne Aƒetɔ Francis Nyonyo le Medina Municipal Assembly me. Efonye Francis Nyonyo. Bonsoir, bonsoir, ça va? Aleke miefɔ ɖo le Medina? Metso le Medina maƒu du maɖo ta Anya Palace Town tɔwo ala Anya Palace Town tɔwo leke efonye Peter Adra efo Peter Adra leke miefɔ medo fia na mi Anya Palace Town tɔwo katã xɔ fia yi maƒu du tsɔ fuma mava ɖo gbɔnye le Mamobi le afi eke nye fonye Amos Akɔli efo Amos mese ŋkɔwòe didi. How are you? No katã le okay a? It's been a long time. Efonye Amos Akɔli aladzotɔ katã mi ɖo ɖe ha dzi. Nenema ke metso le afi ma maƒu du maɖo ta Spintex tɔwo enɔvinye efo gallon efonye gallon leke amenɔvi efo gallon miele nyuie le Spintex Road a medo gbe na mi Spintex tɔwo nenema ke mado fie yi na Kokomlemle efonye Henry Kwame le Kokomlemle just opposite Top Radio. Efo Henry Kwame just opposite alo closer to Top Radio le afi leke biefonye afonye. Maɖo ŋku Mamobi le afi Mamobi tɔ le gbɔnya Sister Florence ɖe leke miefo nyuia Sister Florence kpakple Sister Gifty Agbodzinshi le Accra New Town le afi medo fie yi na me. Mi katã mi ɖo ɖe eha ya dzi ke lɔlɔ̃tɔ yiwo dzi mele ŋku ɖoa yewo meɖo ŋku wo dzi elabe woɖoa ŋku dzi. Nenema ke meɖo ŋku dada nye ƒe grandmother one one I have two grandmothers solid one aɖewo ɖeka eyɔ be Dada Gladys Dada Dada Gladys le Abelenkpe EP Church Bible class dada viviwo dada lɔlɔ̃wo leke dada efɔ nyuiea ɖeviwo sistawo nɔvinyewo ɖe wofɔ nyuiea mixɔ fia yi nenema ke maɖo ta Dansumantɔwo nye ƒe dada ɖeka abe ve tso Peki Avetile kple viawo le Dansuman wobe radioa na ame ɖe menya o ne wòkɔe le gbɔa Top Radio va kɔ ɖe. ebe wowɔna dzre ela gbegbe because 24/7 the radio is on Top Radio. Grandmother Dansuman sister dada medo fia yi na sia aƒekɔ blibo la katã nɔvinyewo katã mixɔ fia yi. Maɖo ŋku efonye Kofi Kɔrɔm dzi efo Kofi Kɔrɔm le Kaneshi leke North Kaneshi le afi ma miefɔ nyuie afo North Kaneshi tɔwo katã medo fia yi na mi vevietɔ Swan Lake tɔwo nye ƒe former place Swan Lake. Mama Teresa Obochi le Swan Lake Swan Lake bus stop le afi ma tututu mama mi mi gblɔ nɛ be medo gbe nɛ zea mama Obochi medo gbe na o. Meyi nungua nunguatɔwo efonye Peter fonye Doji Ahonda efo Doji nunguatɔwo miele nyuia tetsitɔwo miekpe ɖe ŋu miefɔ nyuia akpe na mi be miele toa dzi teshi nungua. Va kɔ ɖe. Nunguatɔ katã yiwo le ŋkɔnye sem akpe na mi fo Doji nenema ke maɖo ta Teshi point five junction dada kple efo eke be Denvi Denvi party ene mall shop le wodzrana nuka wodzrana tissue numawo takeaway nuziwo katã wole Grace Memorial Hospital agbɔ le afi ma medo gbe na mi daddy and mommy menye be miele toa dzi. Today is your first time you are going to listen to Authentic Mama. I salute all of you mama kple daddy mixɔ fia yi straight natural organic product tɔwo hã wole afi ma efonye Eric Godonu le straight natural organic afi yi wodzrana anyitsi nene le anyitsi anyitsi nyuie di be yeaƒlea nɔvi nene ɖo straight natural organic kple organic product wo katã wole afi ma efo wole dzra le afi ma le 30.5 menye nuvi o eya ta ame yiwo aɖuɖɔaɖuaɖua dɔ le mia ŋuti pɔsri kple tɔ ne mieɖo ta afi ma miakpɔ atike BP kple tɔ nɔvi medo gbe na mi miawoe le to dzi nenema ke meɖo ta Ɖoe kpɔ. Top Radio va Maɖo ta um, Labadi efonye the young shall grow. The young shall grow. Leke nye le afi ma eha tɔxɛ ya eyi na mi katã the young shall grow. Wole teshi. The young shall grow le teshi point five. Mixɔ efia yi fia yi ya. Mixɔ fia yi fia yi ya the young shall grow. Eha na yi na mi katã. Make makom enu ya the young shall grow le Labadi Labadi tɔ katã medo fia yi na mi miawoe le to dzi. Okay. Ame yiwo me yewo ame ka ŋlɔ be o ame yiwo le nuka Accra Mokola side o Graphic Road ame yiwo le Aboso kan medo fia yi na mi katã miawoe zɔ miawoe le to dzi le Top 103.1 FM. This is where you get only the traditional music, authentic bobobo. Bobobo, you catch le popular other radio station, they are fake. They are not they are not original, they are fake. This is original Amamrefie. We started over 37 years ago. Lafi Eyaji Lenami. So keep on listening to Top 103.1 FM. FM. Okay. Akpe meleji yigbe kple bɔbɔbɔ nongo na mi nɔvi todo la vavawo. Text and WhatsApp messages so one of vam le 0244 066752 0244 066752. I mean you America to come, especially every association in North America, aka President Dr. Chachu Nyamaji, Elenu, PRO, Apeto Stephen Deck, plus no no no, Sister Vivian Newman, Bakle, Dr. Wonyo, making a media, leader of media of Siana, Mikata, Medogbenami, Efonye Lawrence, Kple bubu media workers okata le North America, Medofie inome, Akpebe mi le toaji, David Nico, Mikata Midu Haji, Miss Bell, Mikata Midu Ede Haji. Authentic Mama fan page, ele Claire, Authentic Mama fan page, ele Facebook, miato ye fama Authentic Mama, ekema na kpo wana, kata Claire and Life, le mia studio la fi. Alone na Top FM online on YouTube. Na subscribe, you follow. Miape programs all of my Top FM online, Top Media on Facebook, Top Radio 103.1 FM on TikTok. We are across the world on social media live. Near Top, near Sienna YouTube page, Sienna Facebook page, and Top Radio 103.1 Authentic Mama fan page. Okatane live. Ehaya ina mikata Bobobo Brass Band. Echo Joseph Akalubaname. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Hi guys, my name is John Dumelo and I'm Top Radio bá kọrẹ́. Ekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akẹ́kọ̀ọ́ Ekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Akẹ́kọ̀ọ́ Ekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akẹ́kọ̀ọ́ Ekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Toɖola vavãwo me akpe na mi be miele toa dzi. Eha ya etso Kpando Music Training Center tɔ gbɔ na mi woyɔe be Bɔbɔbɔ Brass Band. Ke makomɔnukpɔkpɔ ya mado happy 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 birthday tɔxɛ ɖe na enye ŋutɔ nye ƒe district pastor. Reverend Saint Dela Amegbe. Reverend Saint Dela Amegbe. Ame ke nye district pastor na Ashama Central EP Church. Egbea eke nye 14th of June 2025 year is your birthday. Happy, happy, happy birthday to you. Reverend Saint Dela Amegbe. Bɔbɔ ɖe haya dzi, bɔbɔ ɖe haya dzi. Menya be edruna wò ŋutɔ. Menye ŋutsu aɖewo yiwo menye wò ɖuɖu o. You know that tomorrow is going to be happy. Look at Father's Day, special Father's Day. And so we are celebrating double portion tomorrow in church. Birthday plus Father's Day. So happy Father's Day to all fathers ahead of time. Makachiji, I'll be doing the topic for you. Makachiji Craft Father's Day. Responsible fathers. Fathers, you pregnant, pregnant women and take the responsibility. Fathers, you oh yes, efuya you will do you will where you where eh ya akpɔ akpɔ efujiwaji eh akpɔ deviaji. We are celebrating those sort of men. Tomorrow is Father's Day, and I'm saying happy, happy Father's Day to all the men. The men in Top Radio, the men on Top TV, and all the men across the world, including your Reverend, aka Reverend Bella Saint Amegbe, Bakple, Nyepe Presbyters, Presbyter Brilliant Bevan, Presbyter Paul Dogbe, Presbyter Sokata, Matayo Miapeto, Presbyter Ago, all the presbyters, Nchokata, Efonye, Daddy Ato, Mr. Ato, Daddy Presbyter, Somete Imenglobanko, kple ŋutsuwo katã le Ashama Central EP medo fia yi na mi. Happy Father's Day in advance and also ayina aƒetɔ yevu nuka aʋayevo Daddy aʋayevo kple bubuawo katã men fellowship tɔ katã medo fia yi na mi. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 Top Radio back for. Nenema ke makomɔnukpɔkpɔ ya matsɔ happy Father's Day na Presbyter council member Aƒetɔ Joy Amegbe. Council member Presbyter council member Aƒetɔ Joy Amegbe le North Legon EP Church. Nenema ke woyina North Legon EP Church tɔ katã vevietɔ Aƒetɔ Eugene Presbyter Eugene Nyabi. Eyina Presbyter oh, efo meŋlɔ be ŋkɔ kɔ kem papa wotsɔ ƒe do na mi. Makomɔnukpɔkpɔ ya madoe na míaƒe Meridian Presbytery, clerk of the Meridian Presbytery, Reverend Dumasi Wilson Dumasi, Reverend Wilson Dumasi. Le Tema Community 1 EP Church ehana yina o kple míaƒe newly alo new moderator of the Meridian Presbytery. Míaƒe new moderator of the Meridian Presbytery. Daddy Ewezolo Akwaba. Happy Father's Day, na mi katã. And also to our own president, the president of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama. Happy, happy, happy Father's Day to you, former president and Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Happy Father's Day to you too, and also our former president John Agyekum Kufuor. Happy Father's Day to all of you. Agbedidilamese Abokadrika. And all the parliamentarians. Ŋutsuwo katã yiwo le parliamentarians o. Medogbe na mi míaƒe MP-wo katã le South Akpekpe me. Happy Father's Day to all of you, especially my one and only Honorable Emmanuel Kwesi Bedra. Ehana yina o. Tɔxɛ ɖe Honorable Okudzeto, Honorable Sam George, Honorable Fifi Kwete, Honorable Asiedu Nketia, Honorable Afenyo Markins, the troublemaker. Ehana yina mikata. All the men in Parliament House, happy Father's Day to all of you. And all the responsible fathers across the world, we say happy Father's Day to all of you. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. I'm Isaac Royal Storm Tobe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. Neho. Gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Oh, Mr. Beat, you are listening to the beat. Listen to the beat, the beat, the beat, the rhythm. Say that, say that. I only listen to Authentic Mama. I'm Isaac Royal Storm Tobe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. Neho. Gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Gbɔ Top Radio va kɔ ɖe. Etsi mele mɔ ɖe nu lowo. Gbe ɖeka woado mo ɖe ame ame. Nɔvi toɖolawo, eh, happy Father's Day na yina Aƒetɔ Wise. Woyɔ be fo Wise le Ashaman alo fo Wisdom Mensa Parku. Ame ke nye CEO na Eden Hotel le eh, Chibu. Ehana yina tɔxɛ ɖe happy Father's Day to you fo Wise alo fo Wisdom Mensa Parku. Edem Hotel and Edem Bank alo band brass band ehana yina nenema ke yina Aƒetɔ Fred Meth efo Fred Meth alo Happy efo Fred Balasu Happy eh, Topiki eh, Chame efo Kafui Balasu kple bubuawo katã eyina tɔ ɖe nye Aƒetɔ Joseph Kpekata Aƒetɔ Top Radio va kɔ ɖe. Amewo nyae koŋ be efo Joe Kpekata. Etɔ ɖe nye abe ɖeka abe eve nenema ke wòyina fonye ɖeka abe eve fonye Happy Kpekata fo Happy koŋ woyɔnɛ. Ame ke nye church choir Peki Chame church choir ƒe eh, nuka choir master. Eyina Peki Chame EP tsetɔ ƒe catechist catechist agbae agbi alo meka tsɔa catechist eh, agbi alo akpae kɔkɛ nenema ke wòyina Reverend Peki Chame míaƒe Reverend eh, Reverend Binda nuka awuku or something alo danku ehana yina happy Father's Day na mi katã. Assemblyman Peki Chame efowu Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic, authentic Mama, the 103.1 FM. Akeke gbɔ Top Radio va kɔ ɖe. Todola vavawo le Yesu Kristo me 6:41 p.m. Top 103.1. You are listening to the only authentic Mama with Dunenyo Bobobo Show. Authentic Ghanaian music from the Volta region. The only the best one from the Volta region. Míaƒe local traditional music ƒe ŋkɔsem nele. Exa ya woyɔ be eh, Kando Music Training Center, Joseph Akpalu ƒe Bobobo Brass Band ƒe ŋkɔsem nele at the background. Nɔvi todolawo akpe be le toa dzi ke magblɔ be míele live le Top FM online on YouTube. Top FM. Online on YouTube is Clear Live. Míele Top Media on Facebook, Clear and Live. We are live on Top Radio 103.1 FM on TikTok. Míele live le Authentic Mama Fan page on Facebook. Authentic Mama Fan page on Facebook. Miatɔ yiwo katã le Facebook dzi. Thank you so much for hooking on to the page. Share the links and invite your friends. Míele live at Sienna YouTube page. Sienna YouTube page, Sienna Facebook page, all in North America. Ta mía nɔvi yiwo le America dukɔ me, eha eve haƒoƒuwo ƒe habɔbɔ yiwo katã le America dukɔ me wole ŋkɔ nye sem elabe they take the feed live from Top Radio le afi le Ghana eye wole mía kpɔm le Canada, Toronto, wole mía kpɔm le US dua me, wole mía kpɔm le Germany, UK kple teƒe bubuawo katã. Ke maxlẽ messages aɖewo yiwo le vava. Sister Rejoice kudo hiã ebe nice one there, authentic mama ayiko. Sister Rejoice kudo hiã. Aƒetɔ Bright Ahoentsu authentic mama woe le dɔ dzi lo. Efo happy happy Father's Day to you for Bright Ahoentsu the lover boy. Nenema ke yina Aƒetɔ Seth Holy dɔƒe. I am watching you live from nka Peki Ajokwe. Top Radio va kɔ ɖe. Oh, and Seth Holy ele Peki Ajokwe a ebe le kpɔ nye live tso Peki Ajokwe efo nye Seth Holy dɔƒe. A happy Father's Day in advance to you and Ajokwe tɔ katã vevietɔ Ajokwe fia. Medogbe ne. Aƒetɔ Ephraim Kɔmla Doche ebe nye le monu ƒe dɔme mumu ƒe dɔme okay nya le mumu ƒe dɔme aƒetɔ Ephraim Kɔmla Doche leke efɔ nyuia etsɔ miakpɔ adogo le sɔlime lɔ na dzagbagba na va Aƒetɔ Famous Agbanyo ebe watching you live from Tema MP's Terminal 3. Miss you, my dear sister. Miss you too. Efo Famous Agbanyo. Happy, happy Father's Day to all of you. Ephraim Efo Famous Agbanyo. Happy Father's Day. Na mikata. Togbi Agbanyo the third. Ebe good work. God bless you. Happy birthday to Ashama Central EP Church District Pastor. Top Radio va kɔ ɖe. And happy Father's Day in advance to all responsible men. Eto Togbe Agbanyo the third gbɔ na miaƒe district pastor of Ashama Central, Reverend Saint Dela Amegbe. Ebe happy birthday to you and also Father's Day na mikata. Aƒetɔ Mike Agblevo Ayiko Mamaga. Happy Father's Day to you, Aƒetɔ Mike Agblevo. Mikata mi le authentic Mama Fan page aji hododo na mi share the links, invite your friends to also tune in. Nɔvi nyasalao akpebe mi le toaji le authentic mama kple wɔnawo dunenyo bɔbɔbɔ wɔnawo kpɔm. Okay. Eya be good evening. Okay. Ele mɔ dzi kple mi. Hello, Stone Boy manager, Stone Boy manager, eyi na o chief, ehana yi na tɔxɛ ɖe miawoe le to dzi kple efo nye Stone Boy, eha na yi na mi katã and the management of Stone Boy. Top Radio va kɔ ɖe. Eya tɔgbe Asamoah Asamoah the six aʋafia Ghana tanyigbetɔwo ele America dukɔ me gake le wɔna kpɔm live le Sinyana YouTube page ya tɔgbe Asamoah the six aʋafia Ghana tanyigbe dukɔ medogbe na tɔgbe ɖuwo ɖe ha ke gbɔ dzi tɔgbe Asamoah the six tanyigbetɔwo ƒe aʋafia le America dukɔ me yi le ŋkɔ nye sem medo fia yi na eha na yi na tɔxɛ ɖe le authentic mama MFA ƒe kɔsɛ. Kọ́ akɔ da ɖe Top FM now. Akpe. Mama se MFA, the only authentic mama. Mama ɖeka pe. Akpe be mi le toa dzi le America dukɔ me le afi ma tɔgbe menyi ba na o. Okay. Eya be sister ku okay nye ƒe sister sister Aku Kpekata sister Vida Akua Kpekata le ŋkɔnye sem. Top Radio va kɔ ɖe. Nye ƒe sister ɖeka be ve míedo go edidi ya sister Vida Akua Kpekata eha na yi na tɔxɛ ɖe ɖu ɖe ha ke gbɔ dzi medo gbe na tɔxɛ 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 sia sister Vida Kpekata. Top Radio va kɔ ɖe. Okay, eha ke gbɔa anyi tɔ ne na ɖu ɖe edzi nam. Okay, meɖe kuku ame yi le yɔyɔ me ka yɔm ha ɖe o. Eya be happy Father's Day. Hello mefa ayiko kuma anani kaswa adade je salute la famille. Okay, ebe edogbe na ƒometɔ ƒete eyi oyɔ ebe kuma anani to kaswa ebe happy Father's Day to all fathers. Yole nkonye sem and also to you Efo Anani. Good evening, authentic Mama Mefa. We appreciate you for the okay for raising the flag of Volta high. God bless you. Greetings to my wife, Auntie B, my daughter, Rowena Balo, and Romeo Balo from Savior Balo from Omanjo. Okay, efonye Savior Balo, ehanaina Balo ƒomeo katã kple ɖeviawo katã akpe be miele toa dzi enam fia ya akpe kaka. Do ekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Eyabe, good evening, authentic Mama One. We are listening to you live from, okay, then, okay, Divine, okay, Divine Party and more near Grace Memorial Hospital. Oh, okay. Thank you so much, Sister Kple Daddy. Akpebe mi le toa dzi wobe ye le kpɔnye live ye ye le ŋkɔnye hã sem live fifi la le Teshi 0.5 junction eke le Grace Memorial Hospital gbɔ le afi ma woƒe shop a wodzrana enu ka tissue takeaway packs kple tɔ yiwo katã nu yi ke nya ku ɖe takeaway nu yiwo ŋkɔa wodzranɛ daddy kple mummy egbe nye woƒe first time Divine Party and more le Grace Memorial Hospital kpakple Straight Natural Organic for Eric eƒe fama tututu kɔa 0.5 junction wole ŋkɔnye sem akpe na mi. Top Radio va kɔ ɖe. Top Radio ya míewɔnɛ memeda sia memeda gatɔ tututu akpe ne mi kɔ gava ma wɔ ma ado boblo nuawo na mi amewo ase mia ŋkɔ nyuie. Thank you so much be mi le toa dzi. Okay, eya be I'm watching you live from Pekia Jokwe Holy Set Dɔƒe. Okay. Ebe I can see you, Sister MFA live. I'm listening to you live from Bechile. Thank you. Fonye Ephraim. Doche. Good evening, Mama. Gabriel from Kwabenya. Thanks for the great job you are doing for Volta region. My greetings to all ARS members, especially Botre Medina. Sorry for the loss of Reverend Efo Kujo. May his soul rest in perfect peace and may shout up to okay shout up to but shout up to shout out to everyone who knows Gabriel. Okay, for Gabriel, eyale edumda cho Kwabenya ebe ye doing ARS members so we especially yo le Botre Medina. Top Radio va kɔ ɖe. Ebe yobu yoƒe Reverend Efo Kujo ŋutsɔ yedo baba na eƒometɔwo kple sɔle blibo la katã. Okay, messages so mele. Thanks a lot. I heard my name. Oh, okay, you are welcome. Akpebe eletoaji America tɔ yiwo le ŋkɔnye sem live tso America dukɔ me medogbe na mi katã miawoe le dɔ dzi. Eya be thank you for contacting. Okay, authentic Mama Ayiko Efonye Kwame Orison all the way from USA also eletoaji be ile ŋkɔnye sem authentic Mama ebe Ayiko Reverend Obed Dentry Reverend Obed Dentry ipiche miaƒe sɔfo ɖeka le Afrika medogbe na o dɔwɔnya alo Radio va kɔ ɖe. Naɖo ɖe ha dzi Reverend Obed Dentry eha ya na yina wo kple sinɔlɔlɔ tɔxɛ ɖe meɖo ŋku mia dzi fia ya happy Father's Day na mi. Okay, mele message so xlẽ wo sugbɔ ta ne mewɔ sigbe wa aɖe fu efo nye akpatsɛ eke kɔkɔtɛ kple sunɔ wole ŋkɔnye sem le Medina eha na yina me. Eya be good evening, authentic Mama Davie mefa yi ko na o madogbe na kpedze vidzidziwo ƒete eyi Martin tso Martin amegble ebe yedogbe na kpedze vidzidziwo katã wobe mi ɖo ɖe eha dzi alo miaƒete mi ɖo ɖe eha dzi. Eya be authentic Mama One, good evening. I'm listening to you live. I want to wish my brother happy Father's Day and all fathers in advance. I'm Gosway from OS. I wish Selassie, Boachi, and all fathers from Safla, Top Radio va kɔ ɖe. all fathers from Safla EP Church, happy Father's Day in advance. Etso mianɔvi Gosway gbɔna ebe Safla EP tɔ ŋutsuwo katã wobe mi ɖo wo ɖe xa dzi. Hello, good evening. Authentic. I'm Patience Amewuda from Anya NIC, the shoe seller. I am requesting a song to Vera, Frederica, Cara, Karina, Buano, Mary, K, Bele Ventes, Serafina, Serafina Sogbe. Ebe, thank you, Authentic Mama. We are live with you. Thank you. Hello, I'm Obed. Greetings to all. I'm for sec secondary school view hello student too. Hello, I'm Obed. Greetings to all. I'm for sec student. Obe you le tuaji. I'm for sec view. Obe Obed. Be dogbenami. Radio va kɔ ɖe. Obed. Be dogbenami. No vi todolao. Yo todolao. Opoga. Seda. Chia, chia, chu. Kɔ radio akɔ da ɖe Top FM nam. Ne ma se MFA, the only authentic mama. Mama ɖeka pɛ. Okay. Ye ya de opoga de minute bla atɔn vɔ andre 7 6:57 6:57 on Top 103.1 Authentic Mama MFA ƒe ŋkɔ sem nele toɖola vavawo. Ye ya de be míayi dzi kple newspaper headline segment. Nu yiwoe dzɔ le Ghana dukɔ me eƒe takakawo ne maʋu mɔ na o le phone in segment me be aɖewo susu agblɔ elabe gblɔ ma gblɔa edu ƒe tsitsi koe míawɔ edua nanyo eya ta se nyawo eye ne meʋu mɔ na wa aɖewo susu gblɔ tso nya yiwo ne se aleke wo hã ne susu be míawɔe Ghana na yi ŋgɔa na se ɖa eya ta nɔtoa dzi. It's time for newspaper headline segment. Toɖola vavawo. Ekeke Okay. Tuekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Enyawo sɔŋ le dzɔdzɔ le Ghana dukɔ ya me kakea eketɔ ehiã ko ye makɔ vɛ ta ame tɔn me be makɔ vɛ na mi egbe toɖola enya gbãtɔ enye be miatɔ mienya be almost 2 weeks now a miaƒe nurses and midwives wo le dukɔ me godoo woyi strike woba bɔbɔ anyi ɖe aƒeme be yewo maka wɔ dɔ na dukɔ o. Eya ta ne ne ɖo ŋku dzi nakpɔe be 'cause getting to almost to 2 weeks now a ame yiwo dze dɔ yina dɔnɔkɔdzi a efuko ba kpena le afi ma eye pressure va nɔ private hospitals wo dzi gake ame yiwo katã nye nurses wo kple midwives wo le government hospital wo katã le Ghana woba bɔbɔ anyi le aƒeme le kɔsra ɖeka kple afã ya kɔ yi kɔsra ve. Nu kae nye woƒe kuxi? Wobe nya kpe ɖe ko nye be Tuekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Enu geɖewo le yiwo hiã wòhiã be dziɖuɖua nalé ŋku ɖe yewo hã yewoƒe dedienɔnɔ ŋu abe nurses wo kple midwives wo ene gakea dziɖuɖua mele ŋku lé ɖe yewo ŋu alo nu yiwo yewo di be dziɖuɖua nawɔ na yewo hã be yewoƒe dzi nadze eme ne yewo awɔ dɔa womenɔ wɔ eya ta yewo gblẽ kaka tso dziɖuɖu xoxoa ƒe yeyewo me wogblɔ be yewoawɔe yewoawɔe womewɔe kaka dziɖuɖu yeyea va ɖo ya agbalẽ yi ke yewo sign alo yewo da asi tea yeyea de elabe yewo na dziɖuɖu xoxoa yeyea ɖe be ne mewɔ yewoƒe didi na yewo wa ekema yewo abɔbɔ anyi alo yewo aɖe asi le dɔwɔnu ada ɖe anyi abɔbɔ anyi eya ta eyi me yeyea ɖo togbɔ be dziɖuɖu xoxoa mekava li o edzo eye dziɖuɖu yeyea li hã womewɔ consideration ma be yewoana mɔnukpɔkpɔ dziɖuɖu yeyea ya vi ɖe be wòadze dɔgɔme akpɔ reset nyawo gbɔ vi ɖe hafi o eya ta woɖe asi le dɔ ŋu edɔwɔnuwo woba bɔbɔ aƒeme kɔsra ɖeka kple afã yi kɔsra eve sɔŋ ya míaƒe midwives and nurses woa woda asi dɔ be yewo yi strike Tuekpɔ Top Radio va kɔ ɖe yewoƒe condition of service ŋuti. Ame geɖewo dukplɔla míaƒe health minister kple parliamentary ame yiwo nye committee members ne health le parliament kple tɔ wova ƒo nu amewo dukɔmeviwo gãgãwo ƒo nu woɖe kuku na míaƒe midwives wo kpakple nurses wo woatrɔ gbɔ dukplɔla ŋutɔ hã gakea womesi o ŋutsua mawo ƒe amenuveve eye me sewo takpekpe menɔlawo ƒe committee ke kpɔna health alo lãmesẽnyawo dzi wo kaba ƒo nu kple wo. Woƒe ame tsitsiwo, health midwives wo kpakple nurses wo ƒe ame tsitsiwoa kple appeal yi ke dukplɔla kple health minister kpakple individuals wo le dukɔ me le wɔwɔ na nurses wo kple midwives woa, wova se gɔme eye wobe yewo se yewoatrɔ va dɔme. Eya ta yi me mele nu ƒoa, miaƒe nurses wo kple midwives woa, Top Radio va kɔ ɖe. O resume work egbe, the 14th of June 24, 2025. Ya miaƒe midwives and nurses are, they resume work again from today. Ya ta nene yi kɔdzi le government hospital ɖe sia ɖa, edɔ ƒe eʋu be miayi ava xɔ dɔyɔyɔ. Nɔvi toɖolawo, eya nye nyadzɔdzɔ gbãtɔ. Gake ame geɖewo gblɔ be ɖe wobia be, ah, nurses yiwo kple midwives yiwo ɖe dzinu nene ya ɛɛ dziɖuɖu yeyea va, woma gbɔdzra anyi vi ɖe ne wo, togbɔ be woŋlɔ agreement kple dziɖuɖu xoxoa hã, dziɖuɖu xoxoa meka li o. Ame yeye va eye wodze nu yeyewo gɔme, enuwo hã le kaka ɖe me. Nu katã woma gbɔ dzi ɖi o. Nɔvi, amewo bia question geɖe. Ame yiwo nye edɔwɔla xoxoawo, professional, old professionals yiwo he nye nurses xoxowo, midwife xoxowo ƒete, wova va ƒo nu bia tso wobe nɔviwo si be woatrɔ va dɔme. Mawu ɖi wotrɔ va dɔme egbea 14 fa wobe wodze dɔ gɔme ta tso egbe. Doe kpɔ. Top Radio va kɔ ɖe. Egbe kɔ yie nene yi kɔdzi ɖe sia ɖe, government ƒe kɔdzi ɖe sia ɖe alo dɔ dɔyɔƒe ɖe sia ɖe, wole dɔme, akpɔ midwives, akpɔ nurses wo attend to you. Ya nye nya gbãtɔ. Enya velia, nɔvi toɖolawo, eya nye Operation Recovery All Loot. Operation Recovery All Loot, miato mienya ɔra he dziɖuɖu ya va ena mienye be le woƒe campaign me aƒe woava da akɔ na wo gɔ̃ hã be ɖe dziɖuɖu xoxo yi va yi, ega yiwo wo dometɔ ɖe sia ɖe heɖu ɖe madzɔmadzɔnyenye dzia, ne yiwo dziɖuɖu yeyea yiwo yiwo va, yewoalé wo, yewoaku nu me alé wo ƒete axɔ gama na dukɔ, eye eye wòhiã be woade mɔ hã, yewoade mɔ. Eya ta eye me dziɖuɖu yeye ava nye NDC government ya, Mahama le nua, woba wɔ woɖo committee aɖewo yɔ be Operation Recovery All Loot. Akeke. Wova le investigation wɔ. Top Radio va kɔ ɖe. Va le nu me kum le edɔwɔƒe geɖewo, afi yiwo suspect be ame aɖewo ɖu ga dziɖuɖu xoxoa yiwo va nɔ anyia, edɔwɔla aɖewo ɖu ga kple tɔwoa, wova nɔ me kum enya le geɖewo ŋuti. Eyi me mele nu ƒom a, míese be National Service Scheme, National Service Scheme eyi ke míaƒe te ne míedo le sukua, enye Ghana ƒe se be ele be nawɔ national service for one year, awɔ dɔ na dukɔ, aserve le teƒeteƒewo na dukɔ hafi nava dze dɔ gɔmea. National Service Scheme ma eva zu fraud le afi ma. Enugbegblẽ wɔwɔ va nɔ bɔbɔ ɖe afi ma le dukplɔla xoxoa ƒe regime. Ame yiwo kɔ ɖe fi ma be woakpɔ national service wo dzia, míese be wokɔ ghost name gbogbo aɖewo kɔ de enua me. Woxɔna ga eyi me ɖeviwo alo amewo mele o, gake wokɔ amewo ƒe ŋkɔ va de me eye woxɔna ga kɔ wɔna wo ŋutɔ ƒe business wo kple nu bubuwo. Ŋutsua, Attorney General Dr Ayine Doe kpɔ. Top Ayine Radio ena va míenya kɔ be ɖe. Ghana lost over 548 million, 548 million in national service ghost names fraud. A ega gbogbo ya me yɔ eke nye million atɔ̃ 544. Ega gã wònye lɔ le national service ɖeɖe ƒe akpa dzi ma lɔ. Ega ma sɔ ya Ghana ya bu, elabe ame yiwo nɔ edɔ nua, wofi ga yawo ale gbegbe. Wokɔ amewo ƒe ŋkɔwo kɔ va de ɛ ɛ ɛ scheme ma me eye wonɔ gaxɔ kɔ nɔ nu geɖewo wɔ. Fifi la ya, Operation Recover All Loot a, wowɔ investigation eye wokpɔ dzesi be ame 20 aɖewo yewoe nye ame yiwo nɔ ghost name ya alo he nye fraud ya he le national service scheme a, yewoe wɔe eye wofi Ghana ƒe aga 548 million. Eya ta Attorney General ewɔ press conference ŋutɔ eye wòkɔ ŋkɔwo da ɖe go. Doe kpɔ. Top Radio va kɔ ɖe. Ame 20 yawoa, ekɔ woƒe ŋkɔ va do ɖe xixe me be ame sia ame nakpɔ ase be ame yiwoa wofi Ghana ƒe ga ke yewo le wokɔ yi court. Next week ya míage ɖe ma enya yawo ayi court eye ame yiwo woaxɔ ga le wo si. Lɔ court tɔwo aku nu me woakpɔ ne wowɔ nu gbegblẽa, ekema alo nyateƒe nya wònye be Attorney General enya yi wògblɔa ele ma, ekema woalé wo axɔ ga aɖewo le wo si na dukɔ eye woa eke woade mɔa, woade wo emɔ. Nɔvi toɖolawo, enyadzɔdzɔ evelia ma. Ke enyadzɔdzɔ etɔ̃lia nye be Basic Education Certificate Examination, abe leke míenyaa, mía vi yiwo le JSS a, wodze exam ŋɔŋlɔ gɔme, woyɔe be BEC ya, wodze egɔme ŋutsɔ ku ɖe agbe eye over 600,000 candidates yewoe le exam ya wɔ. Exam ya ƒe wɔwɔ alo BEC ya nye 35th exam across the country. 35 times ya yewo yewo nye ame yiwo le exam ya ŋlɔ fifia, yewo nye ame yiwo le exam ya wɔ 35 35 times. Yewoe nye ame yiwo le ŋlɔ fifia. Ya wona míenyae be le Ghana ƒe tia, ɖevi yiwo le exam ya ŋlɔa, JSS vi yiwo le exam ŋlɔa, wo woƒe agbɔsɔsɔ ma ele 600,000 candidates and over yewoe le exam ya ŋlɔ le Ghana dukɔ me godoo. Nyɔnu yiwo kpɔ gome alo nyɔnuvi yiwo fifia hele suku de hele exam ya ŋlɔa fifia, woƒe agbɔsɔsɔ ma eya nye 306,078. Nyɔnuvi yiwo le exam ŋlɔ fifia, woƒe agbɔsɔsɔ ma wova de dzesi be esugbɔ wu ŋutsuviwo. Ŋutsuviwo yiwo le exam ŋlɔa, woƒe agbɔsɔsɔ me nye 297,250. Ŋutsuvi yiwo he le suku dem hele exam ya ŋlɔ, JSS exam ya ŋlɔ fifia, woƒe agbɔsɔsɔ ma wode dzesi be ele 297,250. Ke nyɔnuvi yiwo le ŋlɔ fifi la ya, woƒe agbɔsɔsɔ me nye 306,078. Yewoe nye nyɔnuviwo ƒe agbɔsɔsɔ me eye wòva le dzedze be fifia nyɔnuviwo va le suku yi wu ŋutsuviwo azɔ. Tsatsatsa ya míenɔ se be wobe ŋutsuviwo ko ne dzilawo dona ɖe suku elabe womekpɔ tsɔ ɖe le eme na nyɔnuviwo ta medo nyɔnuviwo ɖe suku. Gake now the table is turning. The women and the girls child is more educated or going to school more than the male child. Fifia eka va le tɔtrɔ be nyɔnuviwo le suku de wu ŋutsuviwo, eya ta woka di be focus naka gbugbɔ va be míade wo katã wòanɔ sɔsɔe ɖeke mika nɔ ŋgɔ wu ɖeke o. Congratulations to all women. Fifia story susɔe alo nyadzɔdzɔ mamlɛ nye be míaƒe dukplɔla, His Excellency John Dramani Mahama, ele nana dukɔ katã le nyanya be eye ƒe ŋugbedodo yi ke ye gblɔ be ne mieda kɔ ne va 24 hour economy a, edɔwɔwɔ mianɔ dɔ wɔ 24 hour adze gɔme le July ƒe ŋkeke gbãtɔ alo adeɛ me. July ƒe ŋkeke alo kɔsra gbãtɔ kɔa, 24 hour economy a a start le July me. Miame yiwo katã le edɔ dim, part time jobs, full time kple tɔwoa, wobe mi nɔ dzadzra ɖo elabe very soon the 24 hour economy will be kick starting very soon in June. Míaƒe dukplɔla, His Excellency John Dramani Mahama, eɖe gblɔ ŋutsɔ eye wògblɔ be economia leke enu ziwo le ame geɖewo kpɔe eye indications fia be míaƒe economy hã is growing very well, is doing very well now. Eya ta míaƒe 24 hour economy hã ava kpe ɖe ŋkɔa míakpɔ leke economy anɔ ɖa. Abe leke mienya, wole ɖeɖe le nuwo dzi, petrol dzi, wole ɖeɖe le nudzadzrawo dzi kple tɔwo, elabe dukplɔla le dua kplɔm nyuie le ɣeyiɣi kpe yi wòva ma ame sia ame le dzɔ kpɔm. Míaƒe Ghana cedi hã míakpɔ leke wole dzime yi dɔla meka nye naɖeke kura, eya ta ne dɔla le asiwò fifia, emi dzodzro koe nekɔ wlɔ dzodzro do gbe ɖa elabe cedia eva le ŋusẽ xɔ le dɔla si. 24 hour economy a, míaƒe dukplɔla be madidi oa, Takoradi Harbour kple Tema Port woadze 24 hour economy run quickly kple other companies wo adze gɔme gbudugbudugbudugbudugbudu. Eya ta ne nya le dɔ di kɔa, nanɔ ready be akpɔ dɔ awɔ fiae ŋdɔ kple ŋdi katã. You get a work in 24 hour economy. Just start getting yourself ready because míaƒe dukplɔla be 24 hour economy adze gɔme, edɔ adze gɔme aduadu le July ƒe ŋkeke gbãtɔ kɔ yi. Toɖolawo, yewoe nye nyadzɔdzɔ yiwo le asinye na mi fie ya. It is time for your views, your comments on the issue. Nya yiwo ne se. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Enya yiwo nèse, leke nèsee, ekae dzɔ dzi na wò, ekae medzɔ dzi na wò o, aleke nàwɔe, leke nàgblɔ tso eŋuti, gblɔ magblɔa menye dzi ɖekee o, ke boŋ míana dukɔ nayi ŋgɔ. Ayɔm fifi lae le haya megbe, eya ta se haya viɖe ko within 2 minutes, ekema míaxɔ phone calls. Phone calls wa ava le 0303 944 864, 0303 944 864 alo megbɔna alo nɔmba ke ɖe ma alo ate ŋu ayɔ le 020 376 9562, 020 376 9560. You can also call on this that number, 020 376 956 62, 020 376 9562 alo 0303 944 Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. 944 864. Ayɔ le eya hã dzi faa. Nɔvi toɖola vavãwo, se haya ɖa a few minutes, amewo dze yɔyɔ. Isikiko Maroka Habani Isikikolo Maroka Habani Awo Abanani Awo Abanani Awo Maroka. Ekeke ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Mandebe pa yewola jale si me la be. Oh, mandebe pa. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the Authentic Mama, the 103.1 FM. Hey Baba, wetin you dey do? Make you change the Shakara state, make I give you proper program for Top FM. You no know say MFR dey on air. Matsɔnye ŋusẽ blibo agblɔ wo nu dzɔtsuwo. katã anya be woe nye fia. Aha. Matsɔ nye ŋusẽ blibo agblɔ wò nu dzɔtsuwo bena xexeame katã. Eya tutu ma alime alime. Aye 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 alime nami bɔbɔ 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 aha. Mande fanye wala sele si me lagbe. Top Radio va kɔrɛ. Mande afia to kowo. Mantonye wonsa blibo. Agbowo nuto chuo. Bena enya menkata. Na nyobe wenye via. Awo mehɔ Yesu dzi se. Awo mawu nye ya mesopleto. This and more be coming your way. Don't worry. Just hook on to 103.1 FM. Love it to the loud. My G phone in segment here quickly. Ekema, I'll play this particular song again for you. Don't worry at all. Kake before the phone calls, I have Apeto Selo Matthew Agbanyo. Top Radio va kɔrɛ. Apeto Selon Matthew Agbanyo, good work. God bless you. Happy birthday to Ashama Central EP Church District Pastor and Apeto Alo Reverend Seth Saint Dela Amegbe. Ebe, happy birthday to you coming from Selon Matthew Agbanyo, and happy Father's Day in advance to all responsible men as well. Echo Selon Matthew Agbanyo bo. Apeto Mike Agblevo, Ebe Ayiko Mamaga Master C Kotoka Ebe Authentic Mama. I'm watching you live inside Wager. My greetings to my uncle Francis inside Makate Hills. Okay. Happy Father's Day to him. Master C Kotoka Legbedomina Efe Uncle Francis inside Makate Hills. Okay, Edonku Janam, Medonku Afeto Francis Agezo. Mr. Francis Agezo. Happy, happy Father's Day to you, FO. Daddy, Medogbe now. Afeto Kelvin Gamelin. Due kpɔ. Top Radio va kɔrɛ. Afeto Kelvin Gameli. Ebe, hello, good evening, authentic mama. I am watching you live from Togo, Ati Ati Togon. Hey, Ati Togon. Okay, Togo, Ati Togon. So, okay, greetings to my lovely wife Esenam Amuzu and my son Jidula inside Dansuman. Okay, Apeto Kelvin Gameli, all the way from Togo. Ebele nkonye sem yedugbe na yepe no loto esinonoa Esenam Amuzu kple Ivi Jidula okata ole Dansuman. Okay, Apeto Paul Bechi ebe evening authentic mama. Happy birthday to my beautiful sister Paulina and myself. Happy, happy, happy birthday to you, Sister Paulina, and you too. Apeto Paul Beshi, celebrating your birthday today. And then happy birthday to all the people who are born on the 14th of June. Happy birthday to all of you. Elias Avemega, Elias Avemega, Ebe Ayiko Wele Doji, Authentic Mama 1. We are watching you live from Authentic Mama fan page on Facebook. Okay. Yeah, so it is 7:16 p.m. Gandre minute we andre minute we andre fifth Gandre minute we are there. Gandre minute we are there. AI 222. It's time for phone in segment 0303 944 864 0303 944 864 or 020 376 9562. First caller is on the line. Hello. Hello. Good evening. Bɔbɔ radio bɔbɔ radio ɖe me. Good evening. Ewe sɔ bɔbɔ radio ɖe me nam. Yeah, no, good evening. No, no, but my chief, Ŋkɔ kple afi me yɔ tsoe fo. I'm calling you. I Le see. fika. Àtìpó mẹ̀rẹ̀ lọ́jọ́ bọ̀dún máa ṣe. Mɛrɛ ko yi dzi nam. Lẹ́bẹ̀rẹ̀ Ele to dzi ƒo nu. akɔnyɛwɔ dɔkita yowu yà wà ọmọ wà so onye abịara mekere okwu onye n'ime nso ha na-ejiri wa lẹ́bẹ̀rẹ̀ nǹkan mi àbáyé wà lọ́síta ẹlẹ́bẹ̀ wà kọ̀jù bẹ̀rẹ̀ ní ọkọ̀jù mìsì bọ̀ ẹ̀ náà ní àmọ̀kere okwu lẹ́bẹ̀rẹ̀ jìrì anya lẹ́dẹ̀ dòwúdà nínú ọwọ́ tà ní dòwúdà lè jẹ́ àmọ́ wùlọ́ tẹ̀fẹ́ ní kò ní má gbọ́ lẹ́nu. Akpɛ do kana me vɛ. Lọ́jọ́ àná wò ń tọ́. Akpɛ. Nílọ́jọ́ àná yìí sá má ta Okay. tó gbọ́dọ̀ máa ṣe. Mɛrɛ ko pete wa se. Akpɛ kaka. Okay. Hello apɛmɛtɔ. Ẹgbẹ́ Ewe sɔ ŋkɔ kple afi me yɔ tsoe. Deyan Shagro ya. Yeah, I'm the one. Hello. Deyan Shagro. Hello. Deyan Shagro. Oh, many of us are Mexico from. Yellow ŋkɔ se afi la. Hello. Hello. Oh. Okay. Deyan Shagro. Hello apɛmɛtɔ. Ndamaba. Ewe sɔ fonye. Good evening. Good evening. Mauni Robert Asenaudia. Amen. Nkoye Victor. Yanju Airport. Airport. Okay. Yele to dzi. Akpɔ nínú mi la na ojú rẹ̀ jù lọ bẹ́ yé ẹ̀ fukpọ́ mọ́ ọ̀hún abọ́nà fukpọ́ dọ́. Okay. Nyɛƒe dukɔ la ne va na dukɔ me fafa me nyigba ma ɖo dzi ƒe dukɔ me ne ƒo ne nye nye gba. Okay. Nyɛƒe ne so ƒo dzi ne deme wonye miaƒe agbe gbɔgbɔlia dzra ne mi. Okay. Afi ya dzi aga kpe miaƒe dukɔ la be mi o katã wò gblɔ ele ele wɔm ɖe edzi. Okay. Ye mia dukɔ dukɔmeviwo nye to ɖe Okay. bena enu na yi ŋgɔ elabe eto dzi ame ɖeka mele nɛ. Ya tututu. Mikpe Akpɛ ɖe ŋu. tanele tsi ƒo abɔta na dukplɔla ame si gba. Ele fi Dɔwɔ na me ve yewo le to dzi na o. medo ha na ɛɛ makpoƒomewo katã le aƒe gbɔ. Okay. Wole dze na wo gɔ̃ hã. Akpɛ kaka. Okay. Hello aƒemetɔ. Medo taflatse ne ne yɔ ma ne me bɔbɔ ne me bɔbɔ radio ade me wa nyimata xɔ o eya ta ne ne yɔm kɔ abɔbɔ radio ame si gba wa ma nɔ ka dzi o. Hello aƒemetɔ. Hello. Hello. Deyan Shagro. Hello. Deyan Shagro. Melenkɔsɛm. Isamapa. Mele Electrical, mami nkɔsɔmu. melenkɔsɛm afide. Okay, it's from you na na Troyo. Hello. Hello. Wait, so aƒemetɔ. Hello. Dada. Yes, mẹ́fẹ́ kọ́nà sí comfort. Auntie Mọ̀rọ̀ wọ́n tó six farm. Akpɛ wezo. Yoo. Auntie Ọmọ kɔ. ìfà ẹ̀kọ́ náà mà. Mefonyue dɛ. Àpẹẹrẹ yòówù ayé ọba gbẹ̀ta. Amen. Ẹ ní ọ̀nà kọ́sálẹ̀ ẹ̀ àwọ̀. Ẹ̀nà kẹ̀kẹ́ ní ọ̀sán kò bẹ̀rẹ̀ ẹ̀dẹ̀ gbáàtẹ̀ àmàgbọ̀nyẹ̀ lẹ́sọ̀. Lẹ́sù sọ̀rọ̀ ló pọ̀ jù gbọ̀dẹ̀. Amẹ́rẹ́kẹ́ má ga gbẹ́jọ bẹ̀rẹ̀ ló bá gbẹ́jọ jẹ ẹ̀jọ̀ màmá o. Okay. Jọ màmá bẹ́ẹ̀ àwọ̀ nínú Yorùbá ọ̀pẹ̀rẹ̀ kámẹ́dò ìlú àdẹ́mẹ́dò ní òǹdójò bẹ́ẹ̀ ló bá gbẹ́jọ jọ màmá. Ó lè kọ́ nà ọmọ gbẹ́ndẹ́ kẹgbà ló pọ̀ jù gbọ̀dẹ̀. Lẹ́nu ọjọ́ màmá bẹ́ẹ̀ àwọ̀ náà bẹ́ẹ̀ àwọ̀ náà tó pọ̀ jù lẹ̀. Okay. Secondly, àwọn yóò dìgbà lọ́gbọ́n ní ẹsẹ̀ yà tí jọ màmá yà tí jọ màmá rẹ̀. Jọ màmá náà kó gbọ́ Okay. yóò wá jọjà ló ń jọjà kọ́dà. Okay. Ló gbé bàtà pé kó ń pẹ́ lóye owó wa fẹ́ ń kọ́ mẹ́ amen. Amen. Doka na me ve. A ò mọ tó hàn ní mẹ́fẹ́ bishop ní àkú odò Jubilee International pátá ìgbìyànjú ọ̀la mi. Yòówù àmì yọ kàkà amen. Amen. Akpɛ. Hello, aƒemetɔ. Hello, Wezo. Hello. Ɖeku Wezo. Oh. Ŋkɔ mefɔ nyuie ɖe. Ŋkɔ kpe ne yɔ tsoe. Ah, sɛni ne fɔ mi fɔ mi. Okay, le yɔ tso. Wɔn fɔ tso kɔle. Kɔle bo mi le tso dzi. Ah, sɛni ɛnya ma fɔ ne si ne bɛ. Mahama ne ka sa mo bɛ na bɛ bɛ nya o. Ne bɛ tso wɔ kplɔ bɛ awa. Ne wɛ. Sawɔ yɛ bɛ ɛ ɛ ɛ ɛ wa. Ne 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 bi ato bɛ nya. Ma tia ɔjɔ. Okay. Yɛ sikɛ kufɔ kufɔ ba garima ɛlɛ ɛtsɔ salome le ama ɖewo ƒe deme. Yɛ ɛ ɛ ɛ Kaba kaba. Amewo le ka dzi. yɛ wɔ me yɛ wɔ me se ta ɛnu be mahama ɛ ne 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 ya te tɔ su akɔ ŋu se sia. Okay. Ame ke bɔbia le fia la ne li deme ne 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 ɖe wa kɔa no ƒe le si ne ma kɔ kplɔ dzoa. Ame eve le tso dzi na fo. Yo, mɔ mɔ medo mebia hã ne enɔ anyi kple tata nyewo. Okay. Wo katã wole ate ŋu tsɔ na ya ble mu godzi. Okay. Akpe. Wase. Bye. Hello, aƒemetɔ. Top Radio akɔrɛ. Hello. Hello. Okay. Hello. Hello, Gaza. Mam, eh, papa, the young shall grow. I'm the one. Aha, meno kɔ se afi lo. Ah, tsia jam ta na ke ka fala bebe. Ah, chile jaja la fi ma. Eh, tsia jam la ba di pa nya ju. Oh, I see. Like Yo an ya le doji. Mele ku yo. Ah, ma di wa nya na jara tu ma ku cho fo. Ye ji pe de. Ah, goat me mi kata ye ma ma ba tia wo nya ba eh MPP to ma no jagba no lo no lo mo fo kata ti to ba le wala ku ku na. Because ẹnu ànyẹ sọjá àtẹwọ́ yìí. Okay. Wọ́n yóò lọ mọ̀rọ̀ kan wò. Okay. Alaba 24 economic ẹ̀kọ́ kọ́kọ́ bẹ́ẹ̀ a. Ló jà gbọ́dọ̀ jẹ́ bọ́ gaba because àwọn olè dọ́gba àwọn ó tiẹ̀ lẹ́kọ̀ọ́ gbà kẹ́sì wọ́n kò lè dọ́gba lọ́wọ́ wọn bí kò. Okay. Èyí ó jẹ sọ́sà àwọn ọmọ kò jọ náà wọ̀. Tá máa jí bọ́ ní bá pẹ̀tọ́ Mahama ní jàgbá lọ́wọ́ ní àmọ̀ jọ káwọ́ gbá. July, ebe July, next month kwa asema koto. Ọjà ṣe é di máa ń lọ́jọ́ Ame bele toji. Yóò mọ́tò kan náà sọ ní pé ìdílé kẹta lọ́wọ́ ya. Okay. Baka tiri ne fo to ka fɛ wala la ni road wala mo to ala mo sha mo lo. Okay. Sisa an aklo no bi kata wa sala ko ne ju. Akpe okata wase. Hello, apemeto. Ojo, Always on call day. we ko ko le ko bi agado Oh, what you? akuma. Yele toji na atogbe. Bada kuku Ghana his excellence birthday. Na amewo te megbe wa le kusu de. O be ga ho be no na wo lo. Okay. Ame ko fi ga ta, we ga gba be wo be mo. Okay. Because ẹ̀kọ́ gbọ́ bí wàá gbọ̀dá ní ẹni abẹ́ tí ó gbọ́ mi ní àtọ́ ọmọ tí ó nà gbẹ̀gí rẹ́kọ̀. Bí àwọn tó ní ẹ̀fẹ̀ kí ó. Okay. Tá lọ títí náà ló bá dé kúkú amẹ́ta rẹ̀ jẹ́ mọ̀ ọ̀bẹ̀ yá next yóò kéyìí next striker. Okay. Lẹ́yìn bá dẹ́kun ti kẹ̀kẹ́ ní mo fóònù àpọ́nà. Wá di tó lóṣè túmà because lẹ́yìn ọmọ kẹtù tó ń striker dùn. Kàmú ṣùgbọ́n ló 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 kẹ̀kẹ́ máa lọ wípé túmà. Okay. Mele ku. Yes. Akpe doga na meve. Lọ́bí àná sọ̀rọ̀ lọ́rọ̀ tó bẹ̀rẹ̀ lọ́sì ló lọ́lọ́ pẹ́ bìtì Okay. àtẹ. Akpe na ha. Hello, apemeto. Hello. Hello. Okay. Hello. Hello. Wezo apemeto. Hello. Melenko sem wezo. Ah, bẹ̀bẹ̀ tó ń tọ́ ọdún tá àkúrà. Bebeto leke mi fonyu ya. Yẹrẹ kúrò Happy Father's Day now, Dongo. àpẹnamawo. Yele toji now. Ẹ nẹ̀yẹ́ fi hàn mí rí. Ẹ nẹ́ẹ̀sì jẹ́ ó dé ẹ owó tọ́ba rẹ̀ wọ̀ èmi tó ń yẹ owó ẹ̀ náà kakó tọ́ba. Ole ji. Táàmù ẹ bẹ owó jàmùgbà. Tani amadu wa ni ma kuri ne ẹ ìrìnàjò kura wọn sọ mi wúlò tòfin tí ma fi yíba nà fún mi bẹ̀rẹ̀ yíba nà tọ́gbọ́ pé nà bọ̀ nkọ́ àmọ́ tábìlì mi rí ẹ̀rọ máa wó yẹn máa wó tètè náà ẹ̀rọ bá bó wọn àdó ẹ̀rọ mọ́kò ìṣòro gbọ̀gbọ̀ yìí ní kété iṣẹ́ ọmọ wọn ẹ̀ṣẹ̀ wọn nà fún mi. Ne be to ti ta ko fi abiri. Okay. Eta enu ma mo nyo. Mele ku yo. O le sem. Ame vele to dzi na o. Me do gbona me se ma ke nya se ko ko me do gbona me se ame. Akpe. Hello. Akpe. Hello. Hello. Where is our for? Eh, bí wọ́n yẹ mọ̀ ẹ̀rọ sí làbọ̀. Give her. Mele to dzi na. Oh, okay. Mele to dzi. Akpena ẹ̀ẹ́dùkọ̀lá náà pẹ̀lú ọmọ mẹ́sàn-án fẹ́ sọ́ọ̀tìlẹ̀wọ̀. Ẹ̀fẹ́ gbẹ̀nà gbẹ̀nà mẹ́jọ ẹ̀mọ̀ wọ̀ bẹ̀rẹ̀ sí ẹ̀kọ́ wọ́n tún máa ṣe ń kọ́. Ẹ̀fẹ́ nígbà tó lọ gbọ́dọ̀ tó gbọ́dọ̀ ẹ̀fẹ́ lọ́mọ. Okay. Ní àmì lẹ́yìn ọkọ ló bẹ̀rẹ̀ ọ̀tọ̀ ọ̀fọ̀ oṣù ẹ̀mọ oṣù kọ́kọ́ sáà. Àwọn ọmọ ti lọ sọ fún kọ́mínítì àgbègbè àmọ́mọ́. Ní ọjọ́ ọdún ẹ̀ṣin oṣù kọ́kọ́ Ikewo kare ní ọmọ ikú ní fọ́ọ̀tì lẹ́gbẹ̀ẹ́ àpọ̀dà. Báwo ni wọ́n ti gbé ìwé rẹ̀ ìwé ìwé rẹ̀ lórí ìgbàgbọ́ wù? Okay. Wọ́n ti kẹ́rẹ́ gbígbé gbẹ̀lẹ́ ẹgbẹ̀rún lọ́kọ̀ọ́tà rẹ̀ ọ̀pọ̀ ẹ̀yìn lọ́gbẹ̀ẹ́ lọ́kọ̀ọ́tà rẹ̀ ẹgbẹ̀jẹ̀ ọ̀pẹ̀lẹ̀. Akpe na o ha. Hello. Authentic mama, Efo nye Geoffrey Agbojinshi. yẹn tó ń tọrọ àrò owó lẹ́tọ̀ọ́ gbé. Mele kuku yo. Hi, this one small. Ẹ̀ẹ́ màgbọ́ bẹ́ẹ̀ dùkọ̀lá àbáfíà. Ẹ̀dọ̀ wọn yóò tó ń kó fòkó mọ́tò kó wọ́n mú ẹ̀wùtí mọ́ kàtà ó fọ́ ń kó fòkó padà ń lò. Ẹ̀fíà tó dẹ̀m ọ̀dà tó dẹ̀m. Okay. Ẹ̀yẹ ìyẹn bá mẹ́rin àwọ̀ mẹ́tì àwọ̀ náà yẹn bá wọ́pọ̀ fọ́ tó mọ̀ ẹ̀hẹ́m náà wọ̀ yẹ kọ̀ tẹ́lẹ̀ jù yẹn. Wọ́pọ̀ fọ́ tó hẹ́m ní pdp ọba àláwà. Kpele no Nípò do. tó kẹ́kẹ́ jìbìbì mi. Jì fọ́kọ̀ tẹ́ ẹyà mi wò bá ọwọ́ èbùọ ẹwọ tuntun náà nyẹ bẹ ọwọ́ tí a lò ní àwọn ohun gbẹgbẹ ọwọ́ èbùọ wọn dàní ọwọ́ bò ní ẹbẹ àrùn ní gbèsè dẹ ẹ dòkítọrọ yìí yẹn lẹba ẹwọ gàdú alọ fífi ọba ẹwọ gà akọwọ bò wú ẹ ẹ mẹsọ tuntun náà lè ní òdẹmọ sẹsì náà bọbọ màdẹ fẹ pọn rè màdẹ ha bọbọ tó pọn Okay. ní gbẹgbẹ bẹ dòkítọrọ rè ẹwù sẹ̀wọ̀n ọdún bẹ tẹ ọba má lẹ bá lẹ màdẹ kù kàkà lọ ó pọn náà mẹ ó pọn náà ó kù ẹgbẹ́ mi sẹ́wọ̀n yàrá ó dẹ̀dọ̀ gọ́mọ̀ Okay. sẹ́wọ̀n sẹ́wọ̀n ẹ̀kọ̀tọ̀ gẹ́rẹ́ jù. Okay. Ame vele to dzi. Doka na ame ve. Ẹ nyɛ ha ne na ŋutsuwo katã ko le Ghana katã ko doko wɔ ɛ ŋutsu dɔ. Ŋutsu aɖewo lia mo nya alo wɔna ŋutsu dɔ mo nya alo ɔ aƒeme aƒe wowɔna aƒeme vivi na o. Okay. Yawo emo le eme ŋutsuwo ka ko etɔ si akɔ be ŋutsuwo na medo ha nu. Ne ne ablɔbɔ ŋlɔ si ŋutsuwo katã hã. Ta. Kple ŋutɔ medi na wɔƒetɔ. Ta enya kae le asiwò fifi ne mebe enya ɖeka alo eve ko nakɔ na ŋutsu ne miaƒe ne nakɔ fo axlɔ nuwo ɖe nya ka nakɔ xlɔ nuwo ŋutsu ŋutɔ mele dɔ nyuie wɔ oa. Ɛ nyewo xɔ mi nye be fifia ame sia nya be yixa me sesem. Gake menye wònye nenema gbegbe o. Ne meli wɔ le asiwò hã, tagbana ƒo ŋu gɔmesese te abe ale míaƒe dukplɔlawo woƒo nu ne nɛsiviwo wose nu gɔme kɔ woatɔ atsiaƒo nu nɛ wòase nu gɔme. Nyɔnuwo hã mo gale vovototo lém ɖe nye ŋutsuwo ŋu ne meli o ne míegblɔ kɔ míese gɔme na mi. Akpe dasi le mɔwo nam. Happy Father's Day to you. Hello, Apameto. Hello. Good evening. Evening, for wait so. My name is Sam. Ashama Pakpaka. I'm from Avako Club. Etile jajale fún ma ha. I want a Okay. Bẹ̀lẹ̀ tó jí náà fo. Ẹ̀rọ ìdánwò. Bẹ́ẹ̀ kú yìí ọ̀nà. Ẹ̀pọ̀ ní èso kan ní adé. Ẹ̀pọ̀ sí kẹ́sìrò owó kúmọ̀lá fún ọkọ̀ dọ̀ọ̀mù. Ẹnu wọlá amúra fún ọkọ̀ dọ̀ọ̀mù kọjú bọ́ ọkọ̀ ọ̀rọ̀ ìpèsè. Because ìpínlẹ̀ yìí máa ẹbí ìpínlẹ̀ yìí máa la ó ká have advantage lórí akọ́mọ̀jọ́ ọ̀gánà wọ̀m. Ẹnu wọlá amúra fún ọkọ̀ dọ̀ọ̀mù lọ́wọ́ dọ̀ọ̀mù à. Next time, I'm not going to know. Mẹ́ta fún ọjọ́ púpọ̀. Akpẹ amẹvẹlẹ tó jí. Ọ̀hún bí àná mọ̀ lè sára kí ní tó ń kọ́ yẹn fẹ́ sí ní àbọ̀. Okay. Akpẹ akpẹ náà ha. Ashama Bako Flato Mama Ese. Hello. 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 Lemona Radio Amasenko. Mekaele Kaji, Meleku Lemona Radio Amasenko. Okay. Where's your Apameto? Where's your Apameto? Hello. Mele ŋkɔ sem. Hello. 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 Ewe zɔ aƒemetɔ. Ɛgbɛ le Mele wodɔwɔm. mele kui o ŋkɔ ɖe. Yeƒe ŋkɔ nye Comfort Asare. Egava Mele kui dikpe ɖe. yeƒe nya me be magblɔ nɛ John Mahama be ɖe. Eɖo ŋku dzi be kpɔ do ya tɔ wohe kɔ yi ʋɔnua. Wobe ekɔ da tutu le polytank me be tsie. Nyɔnu yiwo kɔ da kɔtrɔ le polytank me. Ne yi me ʋukpɔtɔ va yi president ŋutɔtɔtɔtɔ dzi. Ne va le president ŋutɔtɔ dɔ me. Ne duwo katã kpɔ woƒe nɔnɔme. Didi ma no le bublu le mama dzi didi ma ye ma kpe wɔ ŋutɔ le Yehowa ƒe ŋkɔ me. Akpe. Eve ya ɖe ɛ ye ma gblɔ me le be ɖe ye tsiviawo ɖe ye va anyigba le ɖe kuku na ne va anyigba. Okay. Ame ŋuti dɔ wɔm wole. Okay. Womegbe na ame womegbe na ame da be ne yewo va dɔsrɔ̃ƒe ne yewo wu dɔ gbɔ. Ne me yewo dzi kpɔm o yeayi pension ya ya yayi That's right. stop. Okay. Awo. Akpe. Le ɖe kuku no. Jɔ mama ɖe fifia dzi o va. Okay. Woƒe dɔ le wɔgbe katã. Ele Akpe. Hello aƒemetɔ. Hey, is it? Hello. Ewe zɔ. Hello mele ŋkɔ sem we zɔ. Ŋkɔ ɖe. Hello. Mele ku ŋkɔ kple afi ne le nu ƒo tso. Hello. We zɔ aƒemetɔ. Hello. Okay. No. Hello aƒemetɔ. Hello. Ewe zɔ. Good evening. Good evening. Fo ŋkɔ kple afi ne yɛ tsoe. Ah, okay. Na me Na nu ƒo tso. eh na fanga Mele ku yi dzi. mo le ku e ma ku na fanga na ka fo mo be ne u de ne u ne de da be ya bo mo ma de si do na ana mo eh abo kan ko eh asi ko eh eh ni me yi sama bo mo ma de si do na ma bo ni ka on to de na ka Because of the demonstration, okay, I'm on the water. Because of nurses no the one more up to the military hospital. You cannot read this today. They have the factory and you know factory now. Almost so many cabbage no ton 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 ɛnna ike ɛnna ike meke division kwan interview ma gblɔ na ma ko nye be ye wòdzesi ya ye be ya be ya ye ne nane yi wɔ ma be nane te ɖe yi dzia ne yi xɔ ne yi yi be ne nane va kpɔ ya egbɔna yi kpɔ bi ekpea kame ya wɔ party aɖe yi ke wonye yi ke ame aɖe si ne wotɔ ŋkɔ ŋkɔ yɔ be akɔ enya alo be akɔ gblɔ na fɔ ɖe ɖe ŋutsu ga kɔ agba alo be ƒoda ele party ne wo katã wɔwɔ nye be mawu ne tse na ma ham wole party na wo katã Akpe. ɔnya mawu mawu fɔtɔ na wo. Dɔka na meve. Oh, leke ni eta eta yeyra na yi ke nye ŋutsu yeyra na yi ke mawu ŋutsu ne xɔ nye tata Akpe. Mele ku ne mi na mi mɔnukpɔkpɔ miawo kpokple amewo sɔ le ka dzi. Bɔbɔ radio aɖe me vie. Hello. Lemona radio vie. Ewe zɔ. Mele ku lemona radio vie. Okay. Ewe zɔ. Ok, ame bubu nage ɖe eme. Ne mele ŋudzɔ ko ame bubu nage ɖe eme. Ɖe ku ne womele ŋudzɔ o, meka yɔ ne ne le ŋudzɔ ne nàyɔ ne nàƒo nu na mí. Ne míato míenya ne míeʋu mɔ la, amewo katã xexeme ƒe akpa sia akpa le ka dzi ta miawɔe kpokploe ko aɖe asi le mɔ ŋu be ame bubu nage ɖe eme. 0303 944 864 0303 944 864 alo 020 376 9562 020 376 9562. Meɖe kuku, ne nèyɔ nye ŋutɔ ƒe nɔmba mageti o, mate ŋu axɔe le afi ma o. Eya ta yɔ nɔmba yiwo yɔm mele, 0303 944 864 or 020 376 9562. It's 7:37. Míele phone in segment ya me le Dunenyo Bɔbɔbɔ show. Hello. Hello. Bɔbɔ radio, bɔbɔ radio, Okay. Hello. Hello. Bɔbɔ radio, si be mata nɔ dzi o. Ne mele ese mata do hello elabe le to ʋu na mi. Okay. Meɖe kuku ne mieyɔ ku mi bɔbɔ radio si be womata xɔ mi o. Aƒemetɔwo. Hello. Hello, aƒemetɔwo. Aƒemetɔwo, ne dɔ ɖeviwo. Wodɔ woe zɔ ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Nípa mi bɛ Naftali bɔbɔ wɔm to. Meɖe ku mi le to dzi fo. Ɛfɔ dɔ mawu ne wura mi. Meɖe ku yɔ. Happy birthday, happy Father's Day bɛ ŋutsuwo katã. Okay. Meɖe kuku lɔ, meɖe kuku, ɛdanya ɖe le tome sia. Mi le to dzi. Na eye ke le gblɔa le gɔmedzedzea mea, nu nye be nua xlẽ ŋutsu. Woƒe line mele woƒe line mele clear mele nya se nyuie o. Woƒe line mele clear mele se nyuie o. Ƒonu ma se makpɔ. Ele breaking ya. Me line mekɔ. Hello, aƒemetɔwo. Hello. Mele ku bɔbɔ radio aɖe me. Aha. Ŋkɔ ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Akpe. Akpe. Do kana meve. Bia kana meve. Okay. Ame bubu nage ɖe me. Hello, aƒemetɔwo. Hello. Ewoe zɔ aƒemetɔwo ɖe. Hello, authentic mama. Mele ŋkɔ sem efo woe zɔ. Good evening. Good evening. Ah, mele ŋkɔ se gake mata ƒo nu. Eyi. Ah, eda kpe ne míaƒe dukplɔla be ekɔ asi yi dzi wòye ke míaƒe net viwo se gɔme nɛ ba yi woawu gbe yi gɔme. Okay. Eketsi leke wo yi be ye ame tsitsiwo ni ke ba ba wɔ ne sɔ fifie me ne ke dzɔdzi na wo because ame aɖe tsi fifie 66, 64 le ati gase le zɔ be mi wɔ be nyuie ɖe gake woe na ta wɔe nyuie ɖe. Ah, doko míatso nu sia nu kpui ɖe. Okay. Bebia hã ne amewo ɖeɖa Labi Mary kple Kɔrɔm Eric kple Labi ƒomeawo pete Okay. kple Kɔrɔm ƒomeawo pete. Okay. Nkea míaƒe nɔgã ku eke tsɔ míekpɔ wo akpedada sɔlime degbe le Texas Global EP Church. Okay. Tesanɔ EP Global Church le Tesanɔ le Kileko le Sunlight le fita ame sia ame mi va loo. Ah, be, Yo, eya mi amen. ɖeka le ƒe akpe na loo. Hello, aƒemetɔwo. Efo nye woe zɔ ŋkɔwo ɖe. Aƒetɔ Elizabeth Yakisaisa. Efo eli leke ye sister Pat. Mawu ta míe katã míekpɔ. Asie ɖe le yia. Ɛɛ, kuku. Akpe yi dzi nam. Yo, ɛnya ɖeka ko me se, ame tse le ɖe nye gbɔ ta yi mete ya se ga. Ewɔ nam be nurse sɔwo me dzagbagba o. Ne wo mi kple ame aɖe miegblɔ nya aɖe hafi amea dzo ame bubu va, ele be woanɔ anyi kple amea woase ye hã ƒe nya me hafi woagblɔ be yewomagawɔ dɔ o. Ta meɖe kuku, womewɔ nyuie o. Do be wohã woatɔ me kɔ gake ta míakpɔe nenema. Meɖe kuku. Meɖe kuku. Akpe eha na yi na sister Pat kple ɖeviwo hã. Okay, maxɔ last three callers ne maƒo ha na mi. Hello, aƒemetɔwo. Okay. Toɖola vavawo akpe be miele toa dzi. Last three callers. Hello. Authentic Mama. Mami, Sister Pat ya. Sister Pat, hello. Leke fɔ nyuie ɖa. Mawu ƒe amenuveve le Asie ɖe. Ah, Mawu ta le kuku esɔ vi. Akpe na Mawu yi dzi na mi. Yo. Oh, eko mía mía ɖe kuku na nurse wo be ɖe mía ɖe kuku na wo. Fifia fi mía tɔ va. Ta eno xɔ dzigbɔɖi nɛ. Ne wa ayi ava wɔ dɔ, amewo le kukum, mi ɖe kuku na wo, ne woaxɔ agbe, amewo ƒe agbe ɖe anyi na mi loo. Okay. Ame eve le tso dzi na Sister Pat. Eyi na wò ŋutɔ. Eyi na srɔ̃nye. Nene Happy Father's Day. Mawu nene lãmesẽ kple agbedidi kple toɖolawo katã. Wo katã woasee. Bye bye. Hello, aƒemetɔ. Hello. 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 Wezo fo. Ewezo. Hello. Melenkose wezo. Hello. Hello. I can hear you. Hello. Efo. Hello. Melenkose Yijinam. Hello, Efo. Okay, sorry, Efo nye kokem. Hello. Hello. Wezo fo. Nye ŋkɔe nye Yao Akafo. Nye ŋutɔ Amasama. Amasama efo ya mi le todi bɔbɔ radio aɖe me vie si gbɔ mata nɔ vie. Bɔbɔe ɖe me, bɔbɔe ɖe me. Yo, ma bɔbɔe ɖe me. Bɔbɔe ɖe me si gbɔ mata nɔ dzi o. Bɔbɔe kura ele hã yi dzi efo ya o. Aya. Ƒonu na mi. Ye le to dzi. Hello. Ye le to dzi ƒonu. Ah, ŋui me dzi ma gblɔ nye bena ɖe. Eya, edua ne be aƒo du ɖe, edu ŋɔ la. Ame sia ame wo nya gbɔ lɔ go. Ta ele be natso ŋkume sese. Atsɔ ko dzɔe. Ake nye be ne be abobo. Emɔ ɖe anyigba kɔ le be ame sia ame nafɔ gom. Ha, nenema ye edukpɔkplɔ le ma. Ta John ƒe ŋkume na sẽ me si gba. Ebe. Ta dukplɔla ƒe ŋkume na sẽ menye nenea? Ele be eme ŋkume na sẽ. Akpe. Hafi wòate ŋu aƒo dua abe mía Ghanatɔwo míaƒe tome ɖo sẽ. Míekpɔ nublanui na ame o. Ta ne be yeakplɔ mí ne míabɔbɔ kɔ ele be wòakpɔ ŋkume sesẽ akplɔ mí. Hafi míate ŋu abɔbɔ nɛ. Meɖakui o, ele toa dzi. Ame eve le to dzi do ha na wo nam. Ya, me, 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 ne, me, me do ha ɖeka ne president ŋutɔ. Ha, ye me do evelia ne ife vice president. Jane, ha, woaƒo dzɔ, woamie ŋku, woaƒo dzɔ. Akpe, akpe na wo. Okay. Nɔvi toɖola afi ma kɔ call in segment ase ɖo me do taflatse. Ne me be ma yi dzi asigbe calls wole vava gake it's okay. Miakɔ akpa ya aklɔ ati ayi wɔna dzi maƒo ha na mi. Abe leke me le sese be tsi le dzadza miawo mi le studio ta yi me le nya ɖeke se o until ma do le studio ƒe anya be tsi le dzadza le miawo hã gbɔ le afi. Ta ne tsi le dzadza ame sia ame nakpɔ ɖokui dzi nyuie vevietɔ drivers wo ne miakpɔ mia ɖokuiwo dzi aku ʋu nyuie. Throw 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 away multimedia tɔ throw throwaway multimedia tɔwo le ŋkɔnye sem medo fia yi na mi wole fan page dzi kple ame yiwo katã le Authentic Mama fan page dzi medo fia yi na mi. Authentic Mama fan page is clear and live. Thank you so much for tuning in and sharing the links. Nenema ke medo míele live le Siana YouTube page, North America, Siana Facebook page. Míele live le Top FM online on YouTube, Top Media on Facebook. TikTok, Top Radio 103.1 le TikTok. Akpe na mi. Toɖolawo, makɔ mɔnukpɔkpɔ ya magblɔ be vote na, yes, vote na Emirate Music Awards eke gbɔ dzi le Kumasi dua me, Ashanti Region. Wotia Authentic Mama be manɔ eme axɔ award na Media Personality of the Year le Kumasi du me, Ashanti Region. Míatɔwo wode dzesi edɔ yi ke Authentic Mama le wɔwɔ na eʋedukɔ kple Ghana. Eya ta le Ashanti Region ƒe award scheme ya me na music tɔ alo music industry kpakple media industry a, wotia Authentic Mama hã tso Accra, one of the media houses ya be makpɔ gome. Eya ta hafi mate ŋu akpɔ gomea, hoʋiʋli ye ele be miada akɔ nam. Ne nèdi be yeada akɔ na Authentic a, ko pen kple paper mana wò nɔa leke nawɔ ada akɔ nam. A dial *920 *920 Top Radio va kɔ ɖe. *126 *920 *126 hash. Mele yɔ ke process yi ke nakɔ da akɔ na Authentic enye *920 *126 hash. Ke nye ƒe code ye nye AS45 70 pesos ko nye ɖeka. AS45, AS45 eya nye nye ƒe code ye ne nada akɔ na wɔ process ye ko ne nada akɔ nam. Gake ne mate ŋu awɔe o, ame ɖe kuku ko phone fifi la na naɖo ga ɖa. Ega yi ke sunu ne si be vote yi ke sunu vote 10, 20, 2, 1, 50, 100 eke nate ŋu ko ɖoe ɖam le 0244 066 752. Menye ame geɖe ta wɔna process o, elabe ele a bit difficult. Ne meta le wɔwɔa didi na te ko na naŋlɔ be vote na a end this month 30th June ko vote na egbe nye 14th. How many weeks now? Mede kuku na mi mi kpe ɖe Authentic Mama ŋu. Ɖoe kpɔ. Ɖo ga ɖam na makɔ wɔ vote yɛ ɖe wo ŋkɔme 0244 066 752, 0244 066 752, 0244 066 752. Eya nye nɔba yi ke na akɔ a aɖo enɔba ɖo ɖam ɖe dzi. Meɖe kuku kabakaba ne mía axɔ award ya. Kumasi tɔn míeyina Ashanti Region ava xɔ award ya kɔ vɛ na mi, Media Personality of the Year 2025. Nɔvi toɖola kpe ɖe ŋutinye be Authentic maxɔ award ya. 0244 nye ƒe nɔba yi ke dzi naɖo ga ɖam be makɔ da akɔa, cedi 20, cedi 50, 150, cedi 20 eke nate ŋu ko wo hã wɔ tɔ sunu ne nakpɔ be míele dɔ dzi ne eve dukɔ ƒe ŋkɔ nanɔ eta yi. Míatɔwo akpe na mi do ŋgɔ. 0244 066 752, 0244 066 Ɖoe kpɔ. 752. Emomo ƒe ŋkɔ nye Mark Klu, Mark Klu nye ƒe nɔba ma. Ne neɖo ga ɖa dzi ko ava makpɔe eye mada akpe na wò. Akpe na mi le vote na N le June ƒe ŋkeke 30lia, 30th June ko voting N. Eya ta meɖe kuku mikpe ɖe Authentic Mama ŋu. Ame yiwo le fan page dzi mikpɔ flyer le edzi ne mia awɔ process ye. Ne mate ŋu awɔ hã ne yɔ Authentic Mama kɔa makpe ɖe ŋuti o alo ne ɖo ga ɖam 0244 066 752. Akpe na mi. Mayi dzi kple Smart hadzi ƒe ha ya be. The 103.1 FM. Authentic Mama. The one Authentic Mama. The 103.1 Authentic Mama. The 103.1 FM. Ɖoe kpɔ. Top Radio va kɔ ɖe. Okay, eha yi na efonye Theodore, Greater Grace Church, Klagon. Aƒetɔ Theodore tso Greater Grace Church le Klagon. Efo ŋutsɔƒe dɔ na me. Ŋutsɔƒe dɔ. Aƒetɔ Theodore ya, ŋutsu ewɔ naɖe wòwɔ nuku na ame ale gbegbe. Ŋutsu ya menye ɖekakpuivi dze ko, ame tsitsi ɖekakpui. Ebe yi meka se ŋkɔnye kpɔ for some time now o. Eya ta edze agbagba eye wòva tum le miaƒe church ŋutsɔ after church be yeava akpɔ ame yi ke tututu nye authentic, elabe yese ne ŋkɔ meka sie mo for some time eye mekpɔ ŋkpɔ hã, ta eva le gbɔnye be yeava akpɔm ɖa. Ewɔ nuku nam ale gbegbe. Daddy, ŋutsɔƒe dɔ. Aƒetɔ Theodore tso Greater Grace Church, Klagon, ehana yina tɔxɛ ɖe kple aƒekɔ blibo la yiwo le ŋkɔnye sem. Akpe keke ŋutsɔƒe dɔ sia. Ewe va diame kpɔ. Eya be ekuma anani ebe ewe le dɔ dzi ya ɖo ega si ɖe wo ɖam akpe. Aƒetɔ Philip Dagbi, akpe, eɖo ha yi ɖa. Aƒetɔ Mesa, Mesa Gbesa ebe good evening, mama, greetings to my lovely wife Gifty Waje, ebe yi le to dzi tó srɔ̃ gbɔ. Eyi na efo Patrick, efo Patrick le nkɔnyesɛm live tso USA. Efo leke eha na yi na tɔxɛ ɖe efo Patrick Mancha, efo Mancha. Eyi na aƒetɔ Emmanuel Amegãtse Gameli, formerly of GBC, ebe happy Father's Day to you. Nyeƒe producer in disguise. Like happy happy Father's Day to you. Menya be le nuteƒe wɔ le aƒeme ale gbegbe. Happy Father's Day na me. Happy Father's Day na aƒetɔ Mancha Patrick. Happy Father's Day. Happy Father's Day na ina Dr. Wonyo. Happy Father's Day na ina Dr. Chachu Nyamadi. Happy Father's Day na ina aƒetɔ Kofi Gbekuli. Siana President kple Vice kple Siana members katã. Nye ŋutɔ nye ƒe producer ɖeka be ve aƒetɔ Steve, the PRO of Siana. Happy Father's Day. Happy Father's Day na ina aƒetɔ alo Reverend Obed Benchi. Reverend Obed Benchi na ina happy Father's Day. Authentic Mama, the 103.1 FM. FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Top Radio va. Authentic Mama, the 103.1 FM. Ekekem dzoe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. FM, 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 FM. Nɔvi toɖola vavã eya le gbɔgblɔ be good evening mama one eh, yeɖo ega si ɖi blaeve ɖa be makɔ da akɔ tso aƒetɔ Noah eh, from Noah Faustin aka Atsu Zion gbɔ akpe na fofonye Mawu naɖo teƒe. Meɖe kuku mi da akɔ na authentic mama ɖo wo ga cedi ɖeka, cedi eve, cedi alafa ɖeka, cedi blaatɔ̃ eyi ke nàte ŋui ko ɖe 0244 066752. 0244 066752. Happy Father's Day na mi fathers wo alo ŋutsu nuteƒewɔlawo, efudolawo, efudzikpɔlawo kple ame yiwo kpɔ aƒe dzi. Happy Father's Day na mi katã. Efo Eric Straight Natural Organic le Point 5 Junction. Happy Father's Day na o. Daddy tɔxɛ nuteƒewɔla. Efo Frank le USA le ŋkɔnye sem Happy Father's Day na o. Akpe na mi gaɖola la o. Aƒetɔ Steven Ahatsi edo CD blatɔ̃ ɖa akpe na o. Dosekpli Moses Kwame edo CD blave ɖam akpe na o kakakafo Moses Kwame. Aƒetɔ Anane Kuma do CD ewo ɖa. Nɔmba yi ke dzi nàɖo gada ya nye 0244066752. Ŋkɔe nye Mark Klu, tɔnye nɔvi kpe ɖe Authentic Mama Omaya Ashanti Region mava xɔ Media Personality of the Year Award ma ave na mi le afii ne mía celebrate le June ƒe ending, voting end June ending. Meɖe kuku mina míawɔ nuteƒe eve dukɔ eh, miato mikpɔ dɔ yi míele wɔwɔ na mi ɖa ne miakpe ɖe mía ŋuti nɔvi toɖolawo. 0244 066752. Medo gbe na nye ƒe Reverend ɖeka be ve Reverend Nyomi Nyamadi. Happy Father's Day na o. Ao Kristo tɔ na o kekeli na kle ne wakɔ. Wo Kristo tɔ na o kekeli na kle ne wakpɔ. Toɖola vavãwo afi ma ko gbetɔ ase ɖo nye ƒe producer egbe the small boy Francis nye ƒe producer wɔ nuteƒe thank you so much Killer Sis ele megbe na wɔnawo abe technical producer ene kple eh, Mr. Mr. Ayi Bonte egba wo katã wole studio live a wonye nye ƒe producers o technical producers o ke producer ŋutɔ nye aƒetɔ Small Boy Francis akpe kakaka ke nye ƒe invisible producer ŋutɔ a nye aƒetɔ Emmanuel Amegatsi meda akpe na mi katã egbe ƒe dɔ ne ehatɔ me kase ŋkɔnye wa maybe happy Father's Day to all the men in top media. Happy happy Father's Day to all of you. We wish you all the best. Akpe ezananyo oyombe authentic mama mfa nọmba ekeji na do gada enyenye 0244066752 ke sọfo yo wa va yi I think I'm Top Radio correct. Darobo wavayichi osoro darobo to wavayichi play the word of God once again. Omeva do eso video wavado kwa ekema the word of God will be coming your way. Don't go anywhere. Stay tuned to top 103.1. It has been the only authentic mama MFA. Mia isolomecho. Nemi ava dakpene ma echo mi have induction service na Reverend Sendela Amegbela Shama Central. Nyekpe mi kata.